Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas anapauluan. Karit, itipyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaparagsak tagburas kadagiti bunga ti mula tayo anatang tatang. Wen nga rod anak kaw. Sapay kumata kastoy akanayon dagiti mula tayaw. Naglalang taw ken ado dagiti bunga da. Wen nga rod tatang. Iso na laang tanarigat ti agibiyahe iti produkto tayo. Agasam man, mapanado nga aldaw ti palabsan. Sakbay ang makadanon tayo iti pagilakwan iti natang. Anya nga rod ngay. Talaga akasta anak kaw. Ay, ado tinasken ang maaramid diti lugar tayo. Ngam kasla nabaybay-an tayo mo, tatang. Puro barangay road ti kalsada. Kan manupay ti makabail nga agtakabit iti kuryente iti babbalay da. Talaga sulsulinet to'y ayan tayo anak kaw. Adayaw iti urbanisasyaw na kunada. Adaw dagiti serbisyo ti gobyerno asa na makadanon dito'y lugar tayo. Sapay ko mata, dumtang to ti panawon ang ma-improve da iti lugar tayo, tatang. Ala, ikarkararag tayo. Asapay kumata, dumteng to day tagundaway. Tapno mapadasan tayo iti agnamay. Urang tinaapit tayo anateng ken prutas Kasano ama kunam akurang, kat mapanmat at 10 tons tinaapit ijay anateng. Kurang ko naklangarudan. Diyan ko man nakaadado tapno bumaknang tayo at dagos. Ay, sika talaga, Pedro. Di ka kadipay makontento iti panagbiag tayo. Kat da tayo mati mabigbig nga addaan dito'y tribo tayo. Saan nga umras na ita? Kaya't ko diyan laplapusanan tayo iti kinabaknang. Adayo ang mapasamak dayta, Pedro. Gaputa adayo iti urbanisasyon ti ayan tayo. Iso anas kan nga agyaman tayo iti adda panagbiag tayo ita. Gaputa nagasat tayo pa ilang, kunak man. Ay, basta, Mirna. Dak agsardeng agsalukag. Tapno adda bumaknang tayo. No da makita yung agilaklako dita iti lote, imagam kanya, nagatangan tayo. Uray nalawat ti sanikwam, no saan matlaeng amasukay, awan matlaeng ti serserbina. Among Marson, jak man maawatan ti ugali day di asyina. Nadlaw mo matlagayam ti ugali na dayjay, Margaret. Kasano, naidumduma dagiti tigtignay na. Kasla saan tayo nga agpapadang agigan iti away. Dayta nga rod, ulbud pa'y. Ay, Kat, tinawid na ati ugali ti amana. ha? Sa bagay matkit di, ha? Hi, Marson! Margaret! Umahin dito. Panawan kayo pa'y. Tagsarsarita kayo. Sana, duwata ti makisarita kinkwanan. Amuyo, ti mama ni tatang ko itilako na anatang. Iso ako na amangala kano iti tangdanan na amang sukay, di bakanti alote mi. Ay kat nasaya at ano kasta, Sheena? Wan Margaret. Hay, kasladyak kabalan nga imatunan, inton ipasublat ni tatang ko kanya. Ha? Wan, siyak timang tawid iti dayjay. Kat parikot ko nga rod ta, nalawa unay. Ay kat di ka ba alam laang ati pamulaam, Sheena? Sa bagay mo't ket di. Planok nga rod apatakdaran iti dadakkel a building, kan aramidak a resort. Ay katwan awan matdakas na. Wan adun sama ti kwartami. Iso a posible mapasamak dayta. Sana kas kada kayo. Sakto laang ti matagtagdan dagiti dadakkel yo. Anya? Sika talaga, Marson. Apay ngay adi ka nagsasao itay. Awan nga rod tiganas ko ang makisarita itikas kanisina. Anya? Wan, Margaret. Kasanumat ngamin. Pagbalinan na abasuraan tilapayag ti kadwana. Ay, wan nga rod. Jay laki na baknang na ti kanayon na nga istoryaan. Para magngarod, isu adya ko nagsayang iti oras adumngag kadag iti istoryana. Awan mo't lang, serserbina. Inso lakay.
Anya nga tano agtaraken tayo iti baka ken kaldeng. Nay, mayat sa ngagpaiso day ta na panunot mo bakay. Wen lakay. Mayat metlaang apagkwartaan dagiti baka ken kaldeng. Ilako tayo inton umadaw. Hangam, pangalaan tayo nga iti igatang tayo iti taraknin tayo baka. Adamat jay bayad tinateng tayo lakay. Umdas siguro day jay. Sa bagay, hangam kunak nga may napadakkelak da ito'y balay tayaw. No para kanyak, mayaten da ito'y balay tayo. Nalagdamat, awan pagdanagan tayo no panagbabagyo. Husto ka bakayt. Hangam, kasanungay nga ilako tayo dagiti dingwen tayo no bilang ket adayo tayo mati jay syudad. Ado ti agbibiyahi ita iti dingwen lakay. Saan aparikot day ta? Ket no may papanmat iti kadwa ta amang taraken, adda dagiti kakaanakak. Isudan to ti katulungan ta. Ala, padasen tayo man ngagpaiso ti agtaraken iti dingway, bareng mapaduras tayaw. Wan lakay. Nasken nga gipundar tayo para iti masakbayan. Gaputa saan tayo nga ammo. No anya ti agur-uray agasat kada tayo. Mami, siya ka di amin ti mang tawid iti sanikwayo ka ni Daddy? Ay unay kameten. Apay ka di adagita ti damdamagam. Kayat ko lang asaludsudan, Mami. Kayat ko lang ti makasigurado. Sheena, anak. Saan anasaya at ti kasta? Ang mga no adda pa'y makangag, kat adda maibagadakan ka. Anya ko matibibiyang da. Kayat ko lang matamaamuan. Tapno planwa kon, no anya ti aramidek, inton maddaan akon iti husto nga edad. Anak ko, bayam ada kami pa'y iti amam ti makamu iti daytan. Tikit di panagadal mo ti into naram. Sana bale, tasaan amapukaw dagiti sanikwa tayo. Awan ti papananday ta no di sika. Gaputa si kalaang ti anak mi. Agyaman no kasta, Mami. Hanggang anak ko, baliwam ko matigargaraw mo. Di ka unay agbalin a sopistikada. Nasaysaya at matlaang ti simple kan napakumbaba. Ay, basta, Mami. Awan ti makita ka saan ang maiparbang iti aramid ko. Isu nga awan ti rumbang abaliwa. Paaladak dagiti talo adissaw apatad aluti tayaw bakay. Ijay ka di karuutan, lakay. Wain, taison tayo ti pangibulusan tayo iti baka kas kadakalday nga taraknin tayaw. Ay, un alakay. Mayat ijay tanalakang agtubo ti ruot. Tapno addan to ar-araben da. Nakasaritak dagiti kakalugaran tayo alalakay. Kaya't damit ti umay makitang dan nga galad. Ken nalakapay ti imbagada atang danda. Tatulong da kanon ti daduma. Dayta tinasaya at dito'y ayan tayo lakay. Ti panagtitinulong. Kat sapay lako tasaan ama ik-ikat dayta akaugalyan tayo. Uwin nga raw, sapay ko matagtultuloy aging ga iti sumarsaron o ahinerasyon. Agpaiso nanang, pagbalinan tayo nga animal farm, kay bakante alote tayo? Wen, anak ko. Padasan tayo mamatag tarakan iti baka ken kalding, bareng mapaado tayo. Katwan ananang, ay na, magagara na kun makakita iti animal farm tayo. Ngam anak ko, di mo ibagbaga kadagiti sa bali a tao Makaamodan to amang mo. Gaputa dagita ket saan arumbeng nga ipalastog iti pada tayo a tao. Wen nanang, saan kumat nga ugali dayta? Nasayaat met no kasta anak ko. Ken saan nga min nasayaat nga unaan ti agsao. Gaputa saan tayo nga mo no agbaligi tayo. Tano bilang saan? Da tayo tinakababain. Wen nanang, amok dayta. Ni Sheena akaadalak Adakas na nga ugali na. Para maglaunay. Bay amon ti kasta klase ti tao anak ko. Di mo tultuladen. Wen nanang. Manong Pedro, kayat nyo ka diti bumaknang? Ta sino ko matitao, hindi na kayat ni bumaknang, Simon. At dalat ta, manong. Kalok,
Wan, amin na tao, arapap na ti bumaknang. Ay, apay nga isak, Manong Pedro. Saan ko nga arapaapan ti bumaknang? Ti kayat ko, kat natalina ay apa nagbiag. No sika tawan plano mi ti biyag mo. Adda, Manong. Gamjak lang ibagbaga. Maklat ka lang ninton matungpal ko, nagiti arapap ko. Jak amukin ka, Simon. Agure ka man. Apay aya, adamdamagam no kayat ko ti bumaknang. At ngamin isingasing ko, Manong Pedro. Anya dayta, No kayat mo, ti bumaknang, nayunam pa'y ti pampamulaam. Tapno, umadumet ti apit mo. ayan nga ron ti pagmulaan. Kat namulaan amin na nagardin ka. Ay, kat problema ay dayta, Manong Pedro. Di agbirok ka, uray da kami ti agmula. Sikamat, Simon. Kung naklakid din na damayat na may singasing mo, awan mo't gayam. Gusto timbaga na Simona, nayunak ti pamulaak tapno ad nga umado ti kwarta. Kasano ko mamapasamak dayta? Kat awan matan ti lote tayo amulaan tayo. Planok akasarita ni Inso, jimbangi rasityo. Apag isaw, iso ti kaboundary tayo. Ang mga no agila ko iti lote na. Anya? Di na mo't lama asikaso. Masit lang ti mulmulaan na. Di na siguro kabailan, wano awan pagpuunan na. Sa anak amamati nga agila ko dayjay, Pedro. Kat no nadamag ko, a pinaaladan da jay nalawa abakante alote da. Tabinulusan da iti baka kan kalding. No kasta nagtaraken dan iti baka ken kalday. Wan, Sana bale, basta padasek lat ta akasarita. Agasaman, Margaret. Bumakbak nang kayo itan. Uy, tangiwat mo, Marson. Anya bumakbak ng matasasawam. Katuan ba't? Agasaman. At dagaya man ti animal farm yo. Dayjay lang, baknangan adagos. Katuan Da kayo lang ti adda animal farm na dito'y ili tayo. Iso abak nang kayon. Ay na, tibak nang katjay ado ti kwarta na, ado ti sanikwana, ado ti negosyo na, kasjay. Basta, bak nang kayon, Margaret. Sapay ko mga rod umado ti taraken mi, kat makalako kami. Iti kasta, ado ti maitulong mi kadagitag kasapulan. Ay, katuan Ay, gayam. Istorya ak man gayam kan ni Sheena. Tapno umapal manan kan ka. Uy, di kagar aramid. Ang mga nuday tamanan ti pangrugyan ti parikot. Amom Sheena, bumakbak nang da Margaret. Kasano ko mamay bagam abumakbak ng Damarson? Wana, gaputan na lawa ti mulmulanda itinatangkan prutas. Ado ti lako da. Kananayunan manan ti pagkwartaan da. Anya? Wan Sheena. Apay, di mo amo analawa ti animal farm da? Ado ti tarakan da akal din kan baka. Isuda lang ti adda kasjay na dito lugar tayo. Katanya ko ma. Sigurado. Umapal ka niya, Sheena. Pakawan. Apay ko mga umapala, kat nalawa mo ti dagami. Nalawlawang am ti dagada Margaret. Kaslan nalawlawa mat ti sanikwada Margaret ngamda kayo. Sana bale, kasyak lang ti anak, kat syak lang ti mang tawid kadagijay. Kat ado ti planok nga aramiden, inton makalpasak iti panagadal ko. Tapno bumaknang kami mat. Anya? Wan Marson, makla at kantulaangan, inton agbalinak ton as senyorita. Anya ka di tinadamag ko nga adan animal farm yo, Margaret? Pudno ka di? Wan, Sheena, apay ka di. Amangan mo't nawapes ti amin at araken nyo. Anya, ay, saan kumamot ang kastaa, Sheena? Mabwisit ang amin ka ni Marson. Gaputak ko na bumakbak ng kayon. Itala ang dayta Sheena. Ado ti plano ni Daddy apagkwartaan mi. Saan ka nimot ang makikumkumpitan siya?
Iso adi ka kumaagsao iti kasta, Sheena. Si kantumit ngamin Marson, tila ibagbagam kini Sheena. Ha? Apay ka di, Margaret. Kano ko na kanyak, anasaysaya at kano ti panagbiag nangam siya. Anya? Ayun, Apay nga katawa ka. Ay, talagang imbagak dayjay. Gaputa kayat ko asursuronan ni Sheena. Talaga kit ding ay papilit na abak ng damot. Talaga saan nga agpahabak? Ala, bay amon. Awan matla ti Sir Servina ang makidibate ka kankwana. Gaputa saan nga agpaaba. Mami, adagaya man Animal Farm da Margaret? Apay saan mat nagtarakan ni Daddy iti baka? Sana kaskari na dayta, anak ko. Dakkel ti kasapulan agatad, tapno mangrugi iti kasta. Kabailan ti ama ni Margaret. Apay ko maasan a kabailan ni Daddy. Anya, Husto akmat, Mami. Naskan ada tayo kumati kababaknangan dito'y ili tayo. Awan kumati makaabak kada tayo. Sheena, anak, saan anasaya ti kasta akapanunutan? Di ka kumaagbalin a competitive. Gaputa agduduma tayo iti gasat. Basta, kayat ko ada tayo ti kababaknangan. Iso nga ibagak ka ni Daddy, amang ibangon mat iti Animal Farm tayo. Anya, Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka. Kat nang rugi da pa'y gayaman nga gilakaw. ay, isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de. Wen, Pedro, katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. Di nasaya at no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din, kunam. Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo, ti turungan na itibiyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan amapnak ni Pedro iti naapit na anateng. Isu ang nagpanunod na ito iti pamuspusan, tapno ad-adda abumaknan. Nalawa mat tibakan ti alote damang Inso. Isu ang napanunod na ti agtarakan ni tibaka kan kalding. Iti mat pagadalan, kanayon nga agparamag ni Sheena. Banag apakasurunan ni Marson. Tultuladan ni Sheena ti ugali ti amana. Banag asa nakanunungan ti inana. Papagayam, denggan ti tuloy ta seryeta yu itaalawas na pauluan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka ah. Kat nang rugi da pa yan nga gilakaw. Isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de. Wen, Pedro, katjak kaya ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. O di nasayat no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasayaat kit din ti kasjay. Kuna, Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo ti turungan na itibiyag. anya. Wan, Mirna, ore po utam ti kuna. No kasta ka na yun ni Sheena. Kabaalan nanto alabanan ti amin na karit itibiyag. Wen ngam nalabas. Agasem ti kunana.
Kaya't na ada tayo laang kano ti kabaknangan dito'y ili tayo. Anyat klase pa nagpampanunot ti kasta. No kasta ti panunot na. Andarod katulungak iti planok. Ay na, Pedro. Imbes a panuynuyam jay anak ta. Bagaam kit di asaan anasaya ti kas jay nga ugali. Jak kayat nga agbalin a managim bubukod ti anak ta. Manong insaw, dadakkelan dagiti dadto maabaka. Ket addan nakasaritak nga ahente, umaydakan walaen. Ay nasaya no kasta dunyor. Tapno makalako tayo matain. Wan nga raw manong insaw. Hangam jay anak ti dua kaldeng natay damat. Anya? Wan nga raw manaw. Siguro, gaputan na irana ti panaganak na iti matutudaw. Sayang nga raw. Ay, sayang agpaisaw. Ngam talaga akas ti agtarakain. Sana mabiyagamin. Ay, wan nga raw. Sana balay. Masukatan tumit laing. Ay, sabagay matkit di ah. Way, dunyaw. Basta di yung liwayan apakanain kan painuman dagiti dingwen tayaw. Wan manong. Kahit kasanaw, umay kayo ka di intun bigat. Intun bigat nga minti imbaga di agata nga iumay na. Saan ko masigurado, dunyaw. Ngam no bilang sa anak ang makaumay, na kayon tulatan ti makaamaw. Ay, katuan manong. Talaga nagbaliwon ti panagbiagyo. Gaputa nagagat ni tatang. Kastang matandagiti inala na at trabahador. Di da binaybay ang tinatangan kan ti Animal Farm. Iso nga inot nga imadudagiti dingwan mi. Wan nga rod Margaret. Ket dakkal ti panagyaman mi kada kayo. Gaputa may ni tatang ko nga inala na. Nga agtrabaho kada kayo. Kat dakkel ti panagyaman mi kini tatang mo. Gaputa nagagat. Sipod adayjay farm, ison ti mga asikaso kadagiti dingwan nga oray saan nga ibili ni tatang. Sapay ko ma. Tagtultuloy ti panagduras ti panagbiagyo. Tapno at dalata pakitang danan dagiti dadakkel ko. Panagduras ti panagbiag tayo ko naman. Ha? Ungaya man niya, Margaret. Angam no bumaknang tayo amin. Ay, kasla madimot laeng Tawan ti agtrabaho ije farm yo. Oh. Sika talaga, Marson. Talaga anaangaw ka. Insaw. Ang mga no, kaya't mo ti agilako iti lutem. Ay, saan, Pedro? Awan mo tinalawa alutay, tapno agilako ako ma. Ura dyan saan mo pinasukay ano iso? Ay, pasensya ka na. Talaga sa anak nga agilakaw. Anya? Wen Pedro, day talang amin ti adda sa nikwak, nga ibatik taw iti anak kaw. Umanay to day ta, panghalanan to iti pagbiag na. Uray, bayan na kitinangina. Hindi ka madanagan. Pasensya ka talagang, Pedro. Agam talaga sa anak nga gilako iti lutek. Sa nabalay, may samot ti anak mo. Kano manayan ti adda sa nikwa, mapangalaan nan tao iti pagbiag na. Manong insaw, asino di kinasaritam itay? Ni Pedro man. Pedro. Di taga kabangibang asityaw. Awan dun yaw, pilitan na nga ron nga gilako iti lutay. Awan mo ti mailakaw, awan mo tinalawa sa nikwak. Ay, unayan day ta. San lakit din amap-map itilote na. Kat no nalawa ti pagmulmulaan na itinatangkan protas. Win nga raw, sa pa'y ipilit na ti gumatang. Pag-interesan na kay di bakantay, alutay, ang saan ko mat ngay laklako day jay. Ay, katuan na manaong. Sayang no ilakom day jay. Anyat mo tayo ngay. Ang mga no mapatakderan yon to iti balay. Uno, pamulaan yung matlaang. Win nga raw, iso ajak ilakaw. Tano ka ba ilan tayon tao? Pamulaak to day jay. Intun adda umanay a pagpuunan tayaw. Paidamot na dyan nga insaw. Apay ka di, Pedro. Kasano ka di naklakwan iti lote na. Ay na, imbagak ngamin kan ka. Saan anala ka ti gumatang iti lote?
Ininot amulmulaan dati lote na. Iso abay-bay amot ko ma. Apay ngamin ayang aginteres kalaunay. Nalawa mo't timulmulaan tayo Angam tagikurangam. Mangkita kalaangan iti sabali apagkatangam. Nilang insaw, tinalawat tiluti na. Kano kayat ko dyan, kaputa sidag dito Nadaras lang ti ipapani dyan na daw braag. Di mo pilitan, no di nakayat kunakmanan, Pedro. Mapnek ka kuman iti adda kada tayo. Talaga matan niya, Margaret. Anya ka di manan ti bagbagam, Sheena. Alukuyang man ti amam nga gilako iti lote na. Sana bale, bayadan mi mo't iti nangina. No kayat yo, uray dubyan mi pay Ay, pangaasim, Sheena. Awan amok may papan iti day tabanag. Bayam kumaadag iti dadakkel tayo ti ang sasarita may papan iti day ta. Anya? Husto ti imbaga ni Margaret, Sheena. Saan tayong amo ti maipapan iti day taabanag? Isuasan tayo na makibibiyang. Taayo nam day ti ababae, Marson? Saan nga iti kasta, Sheena? Ibagbagak lang ti pudno. Ala, husto day tan, Sheena. Marson, kababain kadagiti kaadalan tayo. Ang mga no ibagada nga aging gadito'y pagadalan kat agkaapa tayo. Gapulaang iti sanikwa dagiti dadakkel tayo. Oh, Manong Pedro. Adayo, mati na kay tuunan dagiti matang yaw. Pampanunutek nga ron, Simon. No linakwan na kuman ni inso iti lote na. Madama siguro nga aladan da ita. Uno amang aladan na ibulo sa baka kan kaldaing. Ang man niya nga rod nga kat di na mat kayat, Manong Pedro. Alangan mat apilitam. Pampanunutek nga ron no niya tiyarambidag tapno makibingay iti lote na. Kursonadag na dyan pagbalinon nga animal farm. No kasta, umapal kayo kininso, Manong Pedro? Saan matakas na? Kaya't ko lang ti maadan iti animal farm. Dakkel ti ma-income, no agila ko tayo ti dingon. Ngamawan nga ro ti maramida, Manong Pedro. Tauray kasano ti ayat mo amaadaan iti animal farm. Awan mat pangibulusam. Mami, jakon kaya ti agadal. Masaduta kon. Anya, no kaano nga adakan iti maudi atukad ti kuleyo? Ibagam, amasalot kan. Nagpayag nga ron ti graduation. Kan may isa, ada talo nga incomplete ko ita midterm. Kan dua bagsak ko. Iso ang masaduta kon. Kasano anapasamak ti kasta? Kunak man no igagaid mo ti panagadal mo. Ititid mi mo't amin akasapulam. Sa ita, ado ti incomplete, kan adapay bagsak mo. Sorry, Mami. Ngamjakon maiyulo ti agadal. Sana bale, nalawa mo ti plantasyon tayo. Tulungak langan ni Daddy ang mangidaulo kadagiti trabahador. Unay kamutan, Sheena. Panagkunam kadikat nalakalang ti agtrabaho iti garden. Sa anak mo't nagtrabaho? Idaulwak lang dagiti trabahador. Kan bantayak ida, no talagang agubobrada mo't laang. Agpanunot ka kuma iti maminribo, Sheena. Di ka mang namnama iti madama a pagkukwartaan tayo. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Kandi tay amo ti masakbayan. Awan sirsirbi ti nagasgastos iti panagadal ni Sheena. Adumat gayam ti bagsak na. Katita, dinan kayat ti agtuloy nga agadal. Al-allukuyak nga ituloy na ngam talaga adi na kayat. Sana balikan tadamot da ito'y plantasyon tayo kat tumulong latta ka Sa bagay, hosto ti anak ta. Iso pa ti may tulong na. Dakdakkel ti maala tayo akwarta iti plantasyon. Wen, adda taditan, Pedro. Ngam sa balilatta no adda tinagadalan ti anak ta. Tapara metlang kan kwa na day ta. Panunutem man anay bagmir na. Anjat serserbi ti adal no awan met kwarta. Kwarta tinapatag ita. No para ken ka, Pedro.
Ngam panunutom ko mamot ti pagimbagan kan masakbayan ti anak mo. Saan ko maapasig a kwarta ti pampanunutom? Apay nga inso, adamot tan naglinis iti dayjay abanda ang nagbedengan niyo kan ni Pedro. Sa nabali ano jay kukwamit ni Pedro bakit? Kasla limabas nga rod iti boundary lakay. Anya? Kano nagpatinggay jay puon ti akasya ti beddang. Ijay ti ayan ti muhaon. Ay talaga alim mampas lakay. Addadan ijayan ti dakkel abato. Ay sana mabalin ah. Apay nga kastamot tan. Ay, tinasaya at lakay. Mapan mo idadanunan. Kasaritam idaan na imbag. Tapno agsardeng da. Nay, kakabsat. Asino ka diti nang ibilin kada kayo ngagparaspas kayo dito. Ni Manong Pedro, Manong. Pinalinis na agaputa pamulaan na kano itinatang. At na kami nagsapsapol iti pakitang danan na. Ket dito iti insuro na pagmulaan na. Agam kabsat. Apay ngay. Di nakadiinsuro ti boundary may. Limabas kayo ngaminain. Anya? Limabas kunayo, Manong? Well, di taayan ti puon ti akasya ti nagbeddengan. No kayat yaw, mapanyo kitaan ti mohon nga ingkabil dagiti panglakayen mi ide. Pasensya kayon, Manong Inso. Ti insuro ngamin ni Manong Pedro a boundary yo kat ije ayan ti kawayan. Iso asinurot mi timbagana. Ay saan Sinakop nan ati kukwak no kasta. Mala, isardeng yon ti agparaspas. Sa nabalay. Tangdanan kayaw dito'y pinaraspas yaw aparte ti lutay. Saanen, Manong Inso? Kaya't pasensya kayo na no limabas kami. Isumat ngamin timbagan ni Manong Pedro. Mala, awan anyaman nakabsat. Basta ipakaawat yung kini Pedro ti insurok a boundary. Mga no nalipatan na. Pasubumat ni Manong Pedro, Manang Mirna. Naapay ka di, Simon. Ket no sa balit insuro na a boundary kada kami. Iso limabas kami ti lininisan. Kukwamot gaya man ni Manong Inso di dinalusan me. Ay, naglukumot day jayan a Pedro. Ket no ije ayan ti puon ti akasya ti boundary. Ano kasta? Husto ti imbagan ni Manong Inso. Tadya puon ti akasya ti insuro na kada kami a boundary. Wen, Simon, talaga nga ijay ti boundary. Nala, bagaam dagiti tinangdanan yung nga agdalos, nga uray saan da pay nga agsubli inton bigat. Kasaritak pay ni Pedro. Margaret, talaga siguro asaanan na sumrak ni Sheena. Masadot siguron Kasano, adumot gayam ti bagsak na. Uwan nga rod Kunak man no nalaing day di a tao. Nalaing lagayam nga agparamag. Bay amon, saanin nga iso ti pagsaritaan ta? Ay, gayam. Anya ka di dyain ni istorya ni tatang kanyak. Limabas ka no da tata Pedro iti boundary. Wan, day tangarod. Panagkunak, inggagara da day jay. Anya? Talaga ang gagara da. Imposible man saan da nga amaw. Laklakayanan ni Tata Pedro. Saan nakit din nga amaw? Ang mga nukayat na nga aguman ti sanikwa ni tatang. Takas na unay ti panangay ayo na nga agila ko. Ngam sapay kumaa, tadinan ituloy no anyaman ti dakas apanggap na. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom a boundary yo kan ni Inso, kadagiti kakadwa na anagdalos. Naibagan ni Simon Kanyak, alimbabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas na ka din ang nagdalos. Wen nadalusan amin ang jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag tada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daytan tirugi ti plano, Mirna.
Anya nga ta ti plano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo ta alawas ana pauluan. Karit, iti piyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsardang ni Sheena iti panagadal na, gaputaado ti bagsak na. Iti may sangal daw, nang bilin ni Pedro iti manglinis iti lote, ngam sabali ti insuro na boundary, isu alimabas iti sanikwa ni Inso. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo uta alawas ana pauluan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insorom a boundary yo ka ni Inso kadagiti nagdalos. Ha? Naibaga ni Simon Kanyak alimabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kwa ni Inso. Kahit nalpas na ka din ang nagdalos. Wen nadalusan da aminan jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag at ada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Naitan ti rugi ti plano, Mirna. Anya, no kasta, planom ti amin. Wan, nabainanak iti dinayaan nugot nga ilako ti gatgatangag. Isa na ituyan ti solusyon na. Unay kamutan, Pedro. Talaga nga agum ka. Di kag sawi ti kastamir na. Tanong baligi ak iti plano kat bumaknanak. May ranod ka. Jak pagtatakkunan ti ado a kinabaknang. No nagtaod mat iti rinukar nga aramid, Pedro. Konsensyam tumutla ang ti kanayon akalaban mo. Agradwar tayon, Marson. Unarod, Margaret. Kamaudyanan na. Dayjay lang, Taagin na dayo kayo ni Tinobyom. Sana bale, tagkakalugaran tayo matlang. Sa bagay. Agkit-kita kayo lata. Wan, Marson. Kat anyang iti planom. Agsapol ka kadi iti panggadam iti syudad. Saan siguro? Ano kayat ni tatang mo? Makitang danak langan iti farm nyo. Kasladyak kayat ti pumanaw dito lugar tayo. Sige tay bagak ni tatang. Tauray siya. Jak kayat ti umadayo. Tulungak latan dananang kan tatang iti farm. Barang mapaduras tayo pa'y. Nagturpusen dagiti kaadalam, Sheena. Si kalaeng tisaan. Katanya ko, mamami. Nasaysaya at matlata ti panagbiag ko ng isuda. Gaputa ad-ado ti kwarta. Isuda, masapul nga agbirok da pa iti trabaho da kalpasan ti graduation da. Hanggang dumalata, anak ko. Gaputa da diploma da. Uray awan mo't panagdanag ko iti biag ko. Gaputa naka-establish akon. Kas kumaita, puminpintas ti plantasyon tayo. Kat dakkel ti mapaspastrat tayo a kwarta. Huwin ngam saan nga iti agnanayon kat dito'y kalata, anak ko. Kasanoon no saan min akabailan nga imatunan ti prutasan, ken ti ayan dagiti natnateng tayo. Kasanoon no kumapoy kamin iti amam. Saan aparikot dayta kunakmanan, mami? Kabaelak ti amin. Apay ka di akas la mariribo kan kalaunay, Mirna. Parikot kong harod ti anak ko.
Di na kayat ti paisuro. Sabali ti prinsipyo na manang bebang. Dayta nga ro tinadlaw kumat iti anak mo. Kan agistorya pa'y dagiti trabahador a kanayon na kanuida a sermonan. Kanayon kumat nga ikorektar ti anak ko. Hangam dya ka mo no apay akas jay meten. Isa akong kunak iti bagig. Nga agpada da siguro iti ugali ti amana. Di da kayat ti paartapan. Di mo sardengan na bagbagaan ti anak mo. Meron na. Bareng mabalbaliwan na ti ugali na. Wen, manang bebang. Di da kapilitin nga agbirok iti panggedam no kayat mo ti tumulong ditaw anak ko. Wan tatang, jak kaya ti pumanaw dito eh. Kan makitak adumurduro as mati plantasyon tayo, kan ti panagtarakan tayo iti dingwan. Kat amangan no marigatan kayon to amang kita, no dakda kayo laang. Wen anak, kasi ti apaw, napaduras tayo umitain. Kat sapay la kumatag nanayon day tuyain. Sapay lang kumatatang. At damit lang kada tayo dayta, anak ko. No kayat tayo mapaduras, o di agagagit tayo pa'y. Tratuan tayo na imbag dagiti trabahador tayo. Kay itid tayo ti husto abingay da. Wan tatang. Kas kumaita pa nag-aapit iti pagay. Adda dagiti trabahador nga aking kayat iti bagas. Adamot dagiti daduma akayat dati kwarta. Nuanya ti kayat da di isaw ti itid tayo. Ipaay tayo tikid daw da. Tapno adda pa'y agumagat da. Pinapanaw mula gayam ni Simon. Tapno awan timang tubngar kada kayo nga agmula iti inagumam ako kwa ni Inso, Pedro. Anya nga inaguman na sasawamot, Mirna. Taan niya ti awag mo iti dayta. Binilin mo dagiti dadduma at trabahador anapanda nagtraktor iti lote da Inso. Bayanak laang itararamidag kunakmad. Tano bumaknangak, maeranod ka. Pedro, agbaliw ka kuman. Kita man, gapo iti kasta nga aramid mo. Tultuladen na ka ni Sheena. Awan makita ka na ka si tararamidag. So di ka man kundi sa audita, Mirna. Naawanan ni Bagam, hagtalnakan. Derek, agayan ayat kayo gayam ka ni Margaret? Wan, Sina. Apay anay pala ang Margaret ti inayat mo. Adak mo't dito eh. Napinpintasak mo miso. Ha? Ay ayatan ka, Derek. Ngam dinak lang amin pagan ano. Ngam, itatayong bagakon tiriknakan ka. Agpanunot ka kuman anaimbag. Anya? Wan, Derek. Ay ayatan ka unay-unay. Kat sapay kuma. Tama ibawing mo ti panagayat mo kanya. Enso, minulaan damot ti upat akin lang dyan nagbadengan nyo ka ni Pedro. Sigurado nga imbilin dayta ni Pedro. Gamjak kayat ti gulo. Iso sige. Itulok ka o nga ure alain danday jay. Ang amangan no isumatan ti aramidan na, no itulok mo nga alaan dan ti minulaan na. Kasaritak ni Pedro, mapanak ije balayda. Sapay lako ma, tahus tumot tinday jay. No ibagak abayadan na, sigurado adina mo't lang kayat. Ay, anyan ni Pedro. Agumbat gayam day jay. Win nga raud. No inlakok siguro jay katgatangan na iday, nalabit adina inaramid ti kastawi. Ay tagisayangak mo't ngamin no ilakaw. Nagpintas ti lokasyon ti dagatayaw. Anya nga ti amutayaw. Ang mga nudumtang to ti aldaw, ngagparamid ti anak ta iti balay na ijay. Mayat ijay pagpatakderan iti balay. Ala, palabsan tapay daytoy nga inaramid na. Ngamsapay ko ma, tadinan ululitan. Imayak Pedro, gaputa kayat kakasarita iti nalapat. Anya ko man ti pagsaritaan ta, Enso.
Amok ada kayo tinagmula ijay lutek. 5 bes ka iti boundary. Ha? Angem sige. Itid kon jay minulaan yaw. Ngem sapay la ko mata husto metinday jay. Makontinto ka ko man iti inalmanam alutek. Ket no ayan ti boundary, iso ko mati masuraw. Kasano nga mo mada kami insaw? Amok tasikat ti ka boundary. Ken nakasaritak ti may sa tao miday. Sa baling amin ti insuro ma boundary. Anya? Ngem ulitak pidraw. Ited kun ken ka ti minulaan yaw. Ket sapay la kumata di mun ulitain. Mapnek ka kuman iti inalmanam. Wow! Limawa ti talon tayo, mami. Nagado ti bunga di okra ken parya. Nangina pa ita ti presyo. Oh, abay kasla saan kayo maragsakan, mami? Sana ka maragsakan. Gaputa ti lote anamulaan ket inaguman ti amam. Ha? Lote ni Enso dayjay. Inagaw ti amam, iso asa anak ang maragsakan. Kay kayat kupaykit di asaan ko maanag bunga dagiti mulad tapno maamiris ti amam asaan nga agbaligi iti kinaagom na. Diya ka mo kan ka, mami. Kanayon mo akontraan ni daddy. Idinto ati pagimbagan tayo laeng mat ti pampanunutan na. Kayat ko atub nga rin, gaputa saan ang maiparbeng anak ko. Kasanod no ikarunan to inton sumaruno nga aldao. Tatibiyag, mayarig iti may sa apilid kunada nga rod. No itakat datayo ti adda iti nangato asaad. Kasanod no inton bigat. Kat agkarkaradat tayo maten iti pikak, gapu iti rigat ti panagbiag. Well, I assure you, mami, saan to apulos ang mapasamak dayta? Margaret, sapay ko mata, maawatan na kiti dati yung ibagak. Anya dayta, Derek? Lipatan na kon. Anya? Ngam apay. Anya ti basol ko kan ka. Tapno aramidam ti kastoy. Awan, namiris ko lang aning gayam sinat ti ayatek. Anya? Iti kinaado ti babae ang mabalin mo apang isukatan kanya. Nipay lang ang matsina. Pasensya ka, Margaret. Ngam kala tanapunas ti panagayat ko ken ka. Tanigayam sina ti ipitpitik ti puso. Sige, Derek. Di kalapdan iti kayat mga aramidan. Ngam sapay kumata naragsak kay ti daytoy ngayon aramid mo. Pagkawanan na ko ha? Pumanaw ka ni iti sangwanak. Kat agkadwa kayon iti daytay asina. Kat sapay kumata naragsak kayon to. Nagwinaswas kami ka ni Margaret, Marson. Ne, tapay mat. Awan, nariknak lang aning gayam sina ti ayatek. Anya? Ni Sina tinangisukatam kan ni Margaret? Uy, kat panagkita, no ni sina ti asawag, nasaysaya to ti biyag mi, kaputabak nang. Anya? No kinabaknang laang ti kayat mo. Baknang madda Margaret Ngam nabakbak nang da sina. Di ka man makibiyang ka na kami. No kayat mo, di armam ni Margaret. Italang ang makitak ang nagalas gayam ti ugalim, Derek. Ah? Nagalas kunak manen. Ala, tangay winaswas mon ti ayan ayat yu kan ni Margaret. Di mon riribukan. Bayam ang makapag-move on. Tapno makalipatan. Nasakit tinakam ko, Marson. Gapoy tinaramid ni Derek kanya. Lipatan mo ni Derek, Margaret. Saan arumbang asangitan? Tikas kan kuana. Gaputa ubaw ti panagayat na. Marson. Saan tumat lang ang naragsak ti relasyon da? Gaputa pinasakitan da ka. At nasakit tinakam ko. Gaputan ni Sheena tinangisukatan na kanya.
Kas dalamang sursuron. Ala, bayamon Margaret. Ag-move on ka kitdi. Makasapol kan to iti lalaki amang ipatag kan mangayat kan ka iti napudno. Agyaman nak, Derek. Gaputa na ibawing mo mutlaangan ti panagayat mo kanyak. Wen, Sheena. Naamiris ko nga ay-ayatan ka matgayam. Ngam, ikari mga ayatan nakmat itikas iti panagayat ko kan ka. Tano siyak ti lukuan. Di mo amo ti kabaalak nga aramidan. Di kan tulukwen. Gaputa ay-ayatan ka kat nga rod. Siguraduam laang, Derek. Siguraduam laang. Api nga takas to'y nanang. Talaga ka di aka kompetensya tayo iti amin aba nagdasin. Apay ka de, Margaret anak ko. Insukat nak ni Derek kan kuan. Anya? Day tatipod no nanang. Winaswas ni Derek ti ayan-ayat mi. Kat insukat nak kini Sheena. Ay, unay matan ti kasta. Nasakit nanang. Ni Tata Pedro. Inagaw na ti daduma alote ni Tatang. Kat ni Sheena. Inagaw na tinubyok. Apay akastoy. Datayo ka di ang kanayon ti biktima, nanang. Ala, nasakit man na panunutan. Aklonan tayo latan ti amin. Sana bale, ta saan la amay sa ti aldaw. No nasipngat man ti lubong tayo ita. Dumteng to ti aldaw makita tayo ti lawag. Kung nagtubay kat nga isukat na ka ni Derek, Margaret. Amok a ginargarim. Amok a dinadail na. Iso akas to'y tinapasa. Oops, di nakpabasutan. Katsapay ko ma, tasan nagsaksakit tinakam mo. No napunas ti panagayat ni Derek kan ka. Gapo kanya. Di kagsigsigurado, Sheena. No nangabak ka man ita. Saan tayo nga amo iti maudi nga alkam? Anya? Sapay ko mata naragsak kayon tungarot iti agnanayon. Tanusan, amang ano siya tumat timang katawakan ka. Apay anak relasyon ka ni Derek. Tiam mo kat iso ti kaayan-ayat ni Margaret nga anak ni Inso. Idi day ta, mami. Gaputa ita, siya kon ti girlfriend na. Anya, no kasta, inagaw mo ni Derek kan ni Margaret. Saan, mami? Pinutod na ti relasyon da ka ni Margaret. Gaputa siya ti ay-ayatan ni Derek itan. Anyan ti kasta nga aramid mo, anak ko. Maibusan ka din iti lalaki. Tanipay laang Derek ti inayat mo. Saan, mami? Talaga lang amin nga agin inayat kami ka ni Derek. Ay, sapay lakuma. Tadi yun to ikaro na ita nga inaramid yo. Ay, sapay lakuma. Deng ka man na imbag ti bagak muklaw. Anya ka di dayta, Tata Pedro. Ay abam lagi ti kakalwam kat inton nalawag ti bulan. In kayon to ispriyan iti pamatay ruot dagiti mula da inso. Agbaligi nga tatiplano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Karit, iti biyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ginargari ni Sheena ni Derek, anobyo ni Margaret. Aging gaan na ibaw ti panagayat ti baro,
ken ni Sheena. Nalaos mo ti sakit tirik na ni Margaret, ngam binagbagaan latta ti inana, nga aklonan na kumalangan ti amin. Iti may sangal daw, at daimbilin ni Tata Pedro ken ni Moklo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu alawas ana pauluan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Denggam anay magtibagak, Moklaw. Nya kandiday ta, Tata Pedro. Ayabam, lagi ti kakadwam, kat inton nalawag ti bulan. In kayo isprian, iti pamatay ruot dagiti mula da inso. Mongyo, Kat inton ang mula damanan. Isumanan ti aramidin niyaw. Kat ininot nga agawon tayo. nya, Tata. Di kang butang, kabalan nyo reta. Tapno lumawa ti pagubraan nyo, kat ado ti pagtaudan ti kwarta tayo. Tata Enzo, ay, naksat amin amula tayo aparya kan tarong. Kasano pa'y dayto yan? Anya, Ay, kasano napasamak dayta? inisprayan day ti herbicide. Naangot ti Garden. Anya, naaramid ti pada at tao ti kastoy. Ibis nga agtitinulong para iti pagimbagan ti kaadwan. Saan? Tamang irurumen damay. Tata, Amok ada Pedro manen ti akin aramid iti daytoy. ti kabutang ko. Amang ano pati dangiti dingwan. Kat iraman da. Dayta nga raw barok. Isu akasaritam dagiti kakadwam. Tagridam tayo amin. Narigat ay no dagiti dingwain ti isublat da. Sigurado ang nagangwa amin na espriyan, Tata Pedro. O di nasayad no kasta. Ket inton sumarono. Traktorin yun. Tapno mulan tayo matay. Nya, hanggang kasano no agre-ridangay. Sakti makamomoklo. Bastag tong pal kayo ti bilin ko. Tata, Nagbaligi tayo iti muna ngay naramid tayo. Kat kita man, adon ti mapapit tayo iji inagaw ko kinkwana. Isa mulan tayo kitin. Tata, Patsyak adinak manin labanan na jay. Awan maramidan na numulaan tayo. Takrot na jay kunak lang arunan. Kabuteng na, isa tong palen nyo lang no anya ti ibaga. Margarita anak, idauluam dagiti trabahador tayo. Apitin nyo amin na mabali na maapit amula tayo. Kaduak met da marsaun, tapaaladak ti aglawlaw ti Animal Farm. Tapnusan ang makastrek ti uray asinaw. Wan tatang, ngam itaman pa'y ang kasla idardarasyo ti panagapit. Amangan ngamin no sumrumanen ti kinadakas dagiti tattaw amang irurumain. Kat isarunuda dagiti daduma amula tayo. Amumet tinanakaw, dinadail da dagiti kaimulmula tayo. Sa bagay mo't kiti ang tatang. Unay matan ti arami dagiti atang tao. Tatang, anya nga tano lumaban tayo mat. Ibalas tayo ter aramidan da. Dakkel ngamin ariribok ti mapasamak no kastaman bilang anak kaw. Ado ti mairaman. Nung ata kasarita tayo ni Tata Pedro, tatang. Kasta ti plano nga aramiday nanak. Ngam inton malpas a maapit amin amula tayaw. Anya ti gagaram inso. Apay kay may ka di ti balay kao. Pedro, imayak ta makisarita aken ka iti limpyaw. Saan alinulukaw? Anya, Amok asika ti akin aramid iti napasamak iti plantasyon kaw iti natnatayng. anya, ay di ka man agpabaso inso. Di mo mat napanik na kan. Uray awan pamanagnek kaw, amok asikalata. Gaputa si kalaang ti aginteres iti kukwa. Kat pamanagnekain, ti panangipilit mo kanyak, amang ilako iti lotek kan ka. Ay, di nakpapasulan ko nakmanan. Tanos saktag pungtot, di mo amo ti kabalak nga ramidan. Di mo met amaw ti kabaalak nga aramidan, Pedro. Isu ano kayat mau ti agbyag iti natalinaay. Sardengan na kaun.
Kaaslam madudog ti pusok ang nakakita iti papanaw ni Inso, Pedro. Anya, Apay ngar aramidem ti kastoy. Di ka kadi mabuteng nga ikarom to ti aramidem? apay nga sakit mo na diya ngayon so. Sika, ha, Mirna. Walo, ada na palabas yaw, tida diya atao. Anya, nagrugit matan ti panagpampanunot mo. Pedro, anya launay ti kayat mo ang mapasamak iti biyag mo. Ta ultimo mula da kat dinadaelyo. Apay, umanay ka di dayta nga ibaknang mo. Oray ka, Mirna. Di kamin makibibiyang itaramida ka. Awan matlat may tulong mo. Madandan aganak para kan ka. Amangan no nakarkaron to ti mapasaram. Intondom teng ti tiyempo. Plano min ka ni Derek tagkalaysa, Mami? Nasayat no kasta. Total, kanayon mo ten nga umay dito balay. Wan, kaya't ko kumatibong ga akasar. Anak ko, noan niya ti kabailan ni Derek nga ipaay. Isulat ta ko man. Di ka agkid daw itinagarbo akasar. Ngamdya kayat ti simple, Mami. Kayat ko, siyak ti kaingrandyan ti kasar na dito'y lugar tayo. Apay, namnamaem nga adda kwarta ni Derek para itiing grande akalay sayo. Awan, Mami. Pangalaan na ko, ma. Katawan mo trabaho na. Day tangarod kat, anak ko. Iso adi ka ko maagbirok itinagarbo akasar. Di tumulong tayo ti gastos. Sana bale, tadamot kwarta tayong aramatan tayo. Sigurado adinak matlaan paayan ni Daddy no ibagak kan kwa na. Damag ko kat agkasaran da siya na kan Derek, Margaret. Kastaya, Marson. Wen, Margaret. Nasayaan, nabayag damatan nga agayan ayan. Saan ka di nasakit tinakam mo? Saan? Nabayagan anak ka move onak. Isong awan tinasakit abakrang ko, nga ure agkasardan. Ay na, maragsak anak-anak ang iti dayta, Margaret. Saan arumbang nga ibalod mo ti bagim iti napalabas? Sangwam kit di ti agdama. Wan, Marson, kat agyaman ako unay, gaputa adu kayo amang liwliwa kanya. Margaret, waning bakay. Kuyugat ti driver amang ilako itinateng tayaw. Kabailan da daytan tatang, uray saan kayon asumurot. Wen nga rod lakay. Sigod matasaan ka sumursurot. Wen angam kayat kuman ida kadwain. Sapay adu ti may biyahe ita. Ket si kamit Marson Barauk, makaamu kayon kinitatang mo ditoy Wen, tatainso. Di yu baybayan dagiti aginak. Jak kayat nga dasan na nasayat ang mapasama kadakwada. Wen, tata, di kayo madanagan. Hala, agan-anad kayo ditoy bakit. Margaret, anak ka. Da kayo tirumbang nga agan na tatang, gaputa agbiyahe kayo. Itaman pa yung impig sana ti todo. Ay nahuwan nga rod anak ko. Sapay nagbiyahe da tatang mo. Wan nga rod nanang, madanagan na. Sapay na pumpuno jay lugan itinatang. No api ngamin nga adayo tayo iti sentro. Hanya nga rod nga ikat dito'y matsulsulinag ti ayan tayo. Jak maawatan tiriknak nanang. Kasla madanagan na kajak amo. Ay na, di mo ikan iti sabali akay papanang dayta anak ko. Awan dayta. Marsaon, anak ko. Kartangam, mapan ka je balay da Margaret. Ha? Apay tatang. Adaim padamag da kanyak. Naaksidente ka no damanong insaw. Kabayatan ti panagbiyahe da. Anya? Kumusta da ka no tatang? Nakalasat ti driver. Impandan iji ospital. Ngam ni manong insaw. Sanda pa'y lang anak adanon iji ospital. Napugsatan ti angas na. Anya? Anyan ti kasto na pasamak. Kasimat ni Tata Inso. Ala,
Karta nga mo na anak ko. Mapan ka ni Jay Balayda. Tamapan ko mat ibagay ti kakadwa tayaw. Tamapan mi alaan ti bangkay na. Tatang, apay pinanawan na kami. Isumat lagay ang makastaunay ti panagpakadam kada kami. Inso lakay. Saor ka mat. Kalaat mati panagpakadam ka na kami. No amok ko makastay ti mapasamak. Saan kayo pinalubusan na nagbiyahe? Intantan tayo kumapay ti panangibiyahe o kadagitila ko tayo. Huston ti pa nagsangsangit yun, Margaret. Nanahuanings. Nagsakit, Marson. Awan umasping iti sakit na marikrik na kita. Nagsakit ti mapukawan iti patpatag iti biyag. Maawatak tirik na, Margaret. Tauray siyak. Nadagsan tirik nak iti ipapanaw ni Mang Inso. Ay, nasakit man. Gamnaskan nga awatan tayaw. Aksidente tinapasamak. Natinagtinaglugaan da. Naunag tirang case ang nakatinagan na. Ni Manong Inso, tinagrabihan. Iswasaan ang nakalasat. Katimot driver. Naskar na put dandamot timay sa asaka na. Nakamabas na ito ya pasamak. Tsaka mo, no kasano malipatak na ito. Nasaya at nupimusayan na dyan nga Inso. Anyan ti kasta pa nagpampanunot mo, Pedro. Adi pa nakakadin ni Satanas. Saan ba ta? Amok pa lang matagbutang kini Apo Diyos, Apay nga ron akas taunay ti kinaragsak mo. Apa man anam mo am anatayon ni Inso. Siyempre, awanan ti peste iti biyag ko. Amok ti kayat mo asawan. Maragsakan ka iti ipapatay na. Gaputa kayat mo at tagikuan amin asanikwana. Kat itataawanan ni Inso. Ipagarup mo analaka ti panangisayang kat mo iti amin a planom. Naalam, Mirna. Naalam ti kayat ko ang mapasamak. Pangaasim, Pedro. Maasi ka kumamot ka dagiti pinanawan ni Inso. Adda asawa ken anak na. Ken adda dagiti trabahador nang ijay laeng tinamnamaan da pangalaan da iti pagbiag da iti inaldaw-aldaw. Mabalin dalat tamat ti umayag trabaho dito. Ang mga nudakdakkel pa iti bingay da. Agbalbaliw kan, Pedro. Ang mga di ka maisalakan no kasta ti ar-aramidam. Anya? Anya asa na may salakan sa asawamot, Mirna? Panawan ka man laengan. Awan mo't laeng kinasayat a pagturungan ti saritaan ta. Nalpasen ti kasaryo kan ni Derek, Sheena. Mami, Ita taagasawa kayon. Agtrabaho kayo kuman. kat isumat, Mami. Tumultulong akmat amang idaulo kadagiti trabahador. Kat ni Derek, tumulong agasikaso iji farm. Rumbang laeng. Saan ang mabalin nga agsadot-sadot kayo? Sapay kaslan na sadot ti asawam. Da kayo mat, Mami. Saan niyo kumamot ang pagsawa ni Derek iti kasta? Ang mga numasakitan mo tirik nana. Masakitan no masakitan. Ngamnasken nga ibagak ti punno. Tanuadan asawa ti maysa a tao. Saan ang mabalin nga agsadot-sadot? Sina, kwarta man. Papa naman ang Derek. Nadala pa panakin ton bigat. Sa dino nga rod ti papanam. Mapana kita ayuyang may iti gagayam ko. Mapan ka man ang makisugal? Ay namangtad ka kidlin iti kwarta. Idulin mun tumot ngamin amin. Day talagas gastos mo ti amom, Derek.
Mangtod ka, wano sana kung nga gaw-awi dito, ha? Sika talaga. O sige, ingka mangalay di wallet ko. Adda iti unag tibag ko. Sipud awanan day di Tata Inso. Kasla awanan ti gaganay gayan dagiti trabahador. Wan nga rod, Marson. Maikawa da siguro. Talaga ang maikawad da Gapu ta idi kaadda ni Tata Inso. Inal daw nga agrikos ijay garden. Kan ijay na ibulusan dagiti dingwan. Makapaikawa. Kailiw ko na yun ni Tatang. Naanos namin, Margaret. Iso makapadagsan itirik na, ti kalaat nga ipupusay na. Ngam sana bale. Ituloy tayo nga aywanan ti farm. Kat noan yaman dagiti nasaya at anairugi tayo, idi si bibiyag pa iday di Tatang. Ituloy tayo. Sana bale, tada kami kininanang. Un, Margaret. Aywanan tayo ti farm. Gaputa da ito iti kinabak na nga imbati na kada kayo. Kan kada kami at trabahador. Juan Marson. Ngam. Dita ko man pagsaritaan ni Tatang. Ad-ad na makarik na ak iti iliw. Kan ad-ad ang agsakit tirik na. Gapo iti napasamak kin ni Tatang. Ala, pasensya kan, Margaret. Ay, nalagip ko lang amin ni Tata Inso. Ina, dagon. Yuhu! Ayun, dere. Nabartag ka man na si Mangpot. Sorry na. Naimasan mi ngamin tinag-istorya ka na iti friends ko. Mangibabain ka. Day talati amo nga aramidan. Sorry ko nang matan. Sige. Tinakon matulong ko. Visit kit di kasto. Nabartag kit din na si Mangpot. Nabartag manan ti asawam asimbang China. Sabalin tinasumok na. Wan nga rod, mami. Daytan ti ibagbaga kinikan ka. Akas la sabali ti madlaw ko iti asawam. Dinak ko man sermonan, mami. Bad mudak lang arudon. Nayunan nyo pailaan. Sadot matgayam ti asawam Sheena. Imbes ko maatumulong ang mga sikaso iti farm, saan mat tasabali ti in-into na rin na. Kuyo kinakmuklaw. Sa dino ti papanan tayo, Tata. Mapanta iti balay day di insaw. Anya nga ti mapantay waramidin, Joy. Mapanta pakitaan iti ado akwarta na Margaret kan Juaneng. Bareng mayatdan ang magilako iti animal farm da. Umanugot to nga ta ni Margaret, iti ijaya ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay uta alawas anapauluhan. Karik, iti biyag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binilin ni Pedro Damoklo amang spray kadagiti mula ni Inso. Kat nagbaligi nga rod Damoklo. Kinumpronta nga rod ni Tata Inso ni Tata Pedro. Ngam saan lata nagsardang tinaud-udi kadagiti dakas a plano na. Iti may sangal daw, nagbiyahe da Tata Inso iti nateng. Kat dita, naaksidente da. Kat daytan, ti ipupusay na. Maladingitan nga rod dagiti trabahador. Gapu iti panakapukaw da
kan ni Tata Inso. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sa dino ti papanan tayo, Tata Pedro. Mapantay ti balay day di inso. Anya nga iti aramidan tayo, Jay. Mapanta pakitaan iti ado a kwarta na Margaret kan Juaning. Bareng mayat dan amang ilako iti animal farm da. Anya, ang panagpunak. Saan da nga umanugot? Manugot. Kaputawanan na di tatang na mga sikaso iti animal farm da. Sa bagay, oh. Ala, agrobot ka kitin. Kat awitam na ita amang. Riniw-riw a kwarta tininaon na ita. Kat sigurado, maayayo na ita Margaret. Margaret, da Tata Pedro mati sumungad. Anya nga tatigagana day talakay. Huwag nga rud ah. Amangan mat no addamanan plan-planuan na amadi. No addaman ijaya na kan ka. Panunutam ko maanay bagpay, Margaret. Saan ka abasta-basta umanugot iti bagana? Wan Marson, kat agyamanak iti palagip mo. Ala, panawan ka pa'y dito Margaret. Wan, ngam di ka unay umadaywan. Amangan no addama di apanggap dagita. Imayak, Margaret. Nakasarita ka may papan iti animal farm yo. Apay, Tata Pedro. Anya ti concern nyo iti animal farm mi. Tangay awanan na di tatang mo. Ang mga no kayat mo akisayan nang iti napanawan na ang negosyo yo. Sina na anak kamang gatak? Anya? Awit ko itang ti kwarta. Ket no mayad ka iti ibagbagak. Agbayadak iti milyon. Pasensya kayon, Tata Pedro. Ngam sa anak nga agila ko kadagiti sa nikwaday di tatang. Uray di animal farm nyo lang. Ang mga no maringatan kayo matla mga sikaso. Talaga sa anak nga agila ko, Tata Pedro. Dagita ti pakalaglagipak iti da iti amak. Kan maysa, ado ti mangnamnama iti da iti alote. Gaputa ado ti trabador. Kat dito'y lang ang tinamnamaan da pagtrabahuan. Talaga ka di, hindi ka maalokoy, Margaret. Saan, Tata Pedro? Iso adi na kon riribukan. Umdas ko man dagiti inalman nyo asani ko, day di tatang ko. Napananti anak mo kan ti asawa na Mirna. Ay kat ije ayuyang damanen Unay mater na gijeng agasawa. Day talagas gastos ti muna nga ramidan. Nasumukdan ti agsugal. Jak amunan niya ti agururay a masakbayan da. Kas jay dangata, aginggat maaddaan da iti anak. Ibagampleta, itinalay nga anak mo. Tulungan nak amang bagbaga kadakwada. Ay, napunot ti ulok. Makaungetak iti da dya Margaret. Kunam lano asino akalaingan? Linakid din kayat nga ilako ti animal farm da. Mauma akon kadagita nga ibagbagam, Pedro. Noan niya nga minti addakan ka, makontento kan. An-anwam ti ado asanikwa. Numabaybay ang matlaang ti pamilyam. Ay, di mo man na yun ang tipuno ti ulok. Sige, panawan nak nito yan. Naabak kiti madyong Derek. Anya? Ay, sapay naabakakmot iti cards. Ay, manong ay timpabak mo. Dakdakkel siguro nga siya. Di ka nagungayt. Anya ay, katagpada tamot na manugal. Agungat man ni mami numamon na. Pagpada kayong mo't na day talagong ungat kaya aramidin niyo. Kasano? Makapaungot-mat ngamin ti ugalim no daduma. Di ka managsaw iti kasta. Agpada ta nga daramid na kunak manan. Sige, paandaram kitin ti kotse. Tapno saan tamarabyan unay nga gawin. Sheena, agpanunot kayo kuman nga agasawa. Bumakbaketak,
Kan lumaklakayan ni dadim. Iso adi kay kumagastos agastos iti awan kas eskan na abambanag. Anya? Kita man ni Margaret. Pinaduras na ti farm da. Gapo taam mo na ti aramidan na. Mami, dinakman ikumpara iti dayja babae. Sabali ni Margaret, sabali akmat. Pudno. Ang tuladem met kumaa. Ati pagimbagan ti ininto na rin na. Sana dakas ti agaliwaksay. Ngam saan kumamot asugal ti kanayon nga aramiden nyo nga agasawa. Nabanogak, Mami. Isa pa nga asiyo, taagsardeng kayo kuman asumanao. Amo, Margaret, damag ko kat manugal itan da Derek kan Sheena. Anya? Wen, nasa utay gayam ko at trabahador da. Ay, naimbag nga rod ta saan ada kami tinagkatuluyan kini Derek. Un nga rod Sigud mat kit ding addasad sadot na. Ang kunak ano agbalbaliw inton mga asawa. Saan mat? Takas la nakarkaro. Pangnamnamaan da siguro ati ado a kwartada. Un nga ay na. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Tati kwarta. Uray kasanupay ti kaaduna, maibuslat ta. Sa bagay, ngam amo mo ni Sheena, Marson, uray anya ti bagbagam ko na saan adumngag. Gaputa tilatan kay kayat na, ter aramiden na. Marson! Marson! Umay ka man dito, ay! Kartingam! Apay ka di Margaret. Anya ti mapaspasamak dito ay. Ang asim, itaray tanin ng iji hospital. Ha? Apay. Nakadasay ni nanawaning. Un nga rod, isumet lagayam asaan nga gawawi di balay. At dalagayam dito'y kubo kat na idasay. Margaret, saan nga umang angas ti inam? Anya? Saan nga agang angas ni nanawaning? Panagkunak, naatake iti puso. Saan? Anyan ti kastoy. Manula atawan din na palabas sipod pimusay day di tatang. Ita, si marunumet ni nanang. Nagkasang ti kastoy na pasamak, Margaret. Na nagsentirit na. Kasla narigat nga awatan. Nanang! Tawanan tinaglapas. Sipod nagsaruno apim mo sa iday ginanang kantatang, Marson. Uwan nga rod, Margaret. Aging ga ita. Kaslad dadapay lang o may makidupong kada kami at trabahador. Makapaikaw, Marson. Kat tinasakit. Gungun dawayan ni Tata Pedro ti kaon na. Nalawat ti inaguman na alote day di tatang. Day nga rod, Margaret. No kalabanan ida. Kasladakkel ariribok ti maparnoy na. Anyan ti kastoy adimtang akarit itibiyag ko. Nadagsan unay. Kadyak amuno kabailak paywan na saan. Papigsaang pa'y ti pakinakam mo, Margaret. Kabaalam da ito'y. Hindi na kabaybayan ti na marswa. Nakita na kabaalam asarang ten amin adumtang akarit iti biyag. Wano panubo. Marson. Di na kabaybayan kunakmanan. Tauray kasano ti kasipnget itang agdama. Sigurado an naranyag to ti masakbayam. Masyanak ka ni Margaret. Uli lang arudan adamang. Nalawa pa'y tinaguman ti amam asan ikwada. Apay nga minapagparikutan nyo dayta, Mami. Biyag na dayta. Isabayan nyo nga minan. Anak ko, biyag na.
Ngem saan met ama iparbeng ti inaramid ti amam. Ay, kasla kayo lagdadamo. Nabayag matan nga inaramid na dayta. Anak, mapmapanen ti tawan. Iso akayat ko kumanga agbalbaliw ti amam. Kasta kayo kumamot nga agasawa. Sardengan yun ti panagsugsugalyo. Manon akwarta ti sinayang yo. At dayta kayo manan, mami. Tandaanam daytoy, Sheena. Uray kasano kaado ti kwarta. Maibos tulata. Iso adi ka kumaunay, tapno awan to ti pagbabawyam. Apay ka di, Pedro. Kasla di ka makaid na. Diyan karon maawatan tirik Mirna. Nasakit ti ulok kan. Kasla maringatan na kang umangas. Amangan no sa bali daytan. Ingkag pelas. Taagpakita ka iti doktor. Awan na to, awan. Alaga po nga agpakita kiti doktor. Gastos lang na ita. Anya? Well, panawanak nito yan. Naunag apang panunutag. Kadyak kayat ni Masinga. Tatang! Tatang! Oh, apay ka day. Kitahan niyo natay amin ng abaka kan kalding dito'y farm. Kasano napasamag day tawi? Siguradong adda nakastrak dito'y dirabi. Kat sinabidungan na amin dagiti dingwan. Ay, anyan. Nalabas day tuyen nga aramiden da. Ay, sigurado adapit rumanan ti akin aramid. Kat kayat damanen nga almanan, tinabat-bati asanay kuha day di insaw. Tatang, kasanong ibagak day to kan ni Margaret? Amangan no di na mabaalan ti amin. Ala, agkuyog ta amapan ije balayda. Nasken amaamuan na day tawi. Awan umasping iti kinadakas da je a Pedro. Adipon ni Satanas. Margaret. Sipod ubingak. Awan tinapuutak ngay naramid ni tatang ko adakas kan ko ana. Ngam apay kastoy. Kaya't nakunay aparigatan. Saan ka di pa'y nga umdas tinalman na? Kurang ka di pa'y dayjay. Nasken siguro alabanam idan Margaret. Tanukas to'y laang. Amangan no nakarkaro ti aramiden na. Sa anak pa'y anak kapangandang. Noan niya ti aramitak ita. Ngam no ita, agkali kayo pa'y laang iti abot. Ta ikali yu amin dagiti natay adingwan. Sayang pa'y dagiti dingwan, Margaret. Sakit amin da. Wan nga rod, Marson. Dakkel ti pukaw tayo. Kat dakkel ti kasapulan agatadtap no mangrugi tayo manan. Sapay basitan tinabati anatangan. Aglablabas dahi jayin a Pedro. Talaga nga agum. Kukuha na itati ka nito. Ngam di na amo ti masungan nga aldaw. Agtriplento ti rigat ang mapasaran na. Danggan nyo anay bagdagiti bagak patgak at trabador. Aywan, Ma'am Margaret. Nasakit ang panunutan. Nga awanan ti pagtrabahuan tayo. Awanan tinabati kadagiti dingwan. Ken inuram da pay gayam ti daduma anatangan. Ma'am Margaret, labanan tayo lataidan. Bayan tayo atin amarswa ti mangtag iti katukad ti naramid na. Ngam no ito. Lading itak nga ibaga. Nga ano sa inyo tagbirok iti sabali apanggadan nyo. Anya, ay. Saus, kasano kami ngay, Ma'am? Inalmanan da amin na napagbibiyagan tayo. Kat saan tayo nga amunuan niya ti plano da. Amangan no agpagad tayo na. Bingayan tayo tinaparwar ti prutasan kan natangan. Kat iso ti pangrugyan nyo. Tapno adalat ta pagubraan nyo. Kat siyak,
Mapan ko birukan tigasat ko iti sabali a lugar. Bareng mapagasatan ak. Ay, awan maaramidan me. Nukas na ti desisyon yo, Ma'am Margaret. Hakat sapay kuma, tamasarakam tinaimbag agasat. Iti sa dinuman apapanam. Kaduan nak Marson. Ha? Sa di mo ti papananta? Mapanta iti balay dayjay a Pedro. Ngaman niya nga iti mapanta aramidan ijay. Tangay kayat nang almanen amin asa ni kwa ni tatang. Patgak nga rod ti kayat na. Ne, anya ti kayat mo asawan, Margaret? Mapan ko ibagakan kwa na. Nga itad kunti amin asa ni kwa ni tatang. Katila ang nakaipatakderan ti balay mi ti mabati. Kukuha na aminan. Takitaag man. No saan ama konsensya iti naramid na. Naimbag nga oras mo, Tata Pedro. Margaret. Wan. Imayak. Taumay ko itad ti kayat mo. Idi si bibiyag pahiday di tatang. Nagbaligi ka alimabas iti boundary. Kanang dadaal iti mulami. Kat inagaw mo dagiti kinilang iti lotimi. Idi pimusay dagiti dadakkel ko. Kas talat ti aramid mo. Inagaw mo ti daduma asa ni kwami. Ngam intulok ko. Gapotadyak kayat tiriri. Anya? Ngam saan kalata anak-nak. Gapota ita. Sinabidungan nyo dagiti tarakan mi adingwan. Kat nagbaligi kayo. Amok nga adamanen plano. Ngam saanan anaskan amang bilin ka iti mangisayang kat. Gapota nawayakan. Anya ti kayat mo asawan? Si pupuso nga itad ko kan dagiti sanikwami. Ngam pangaasiyo ta ibati yung matkuman tinakaipatakderan ti balay mi. Kastamat tan tinakaita naman dagiti dadakkel ko. Diyo kuman almanan dayta. Gaputa kukwayo aminan. Kat makaammo kayo no anya ti aramitan nyo. Ngam dayto iti tandaanan nyo, Tata Pedro. Nagbaligi kayo man ita. Ngam agpulo kayon tumat lang. Inton madanon ti aldaw. Margaret, agsangsangit ka manan. Nadagsan tinignak amang panaw iti di makalakalugar. Ngam kasapulan nga ramid. Margaret, saan mo't ngamin ang masapul nga aramidam da ito eh? Diyak ngamin ang muno na talgadak pa'y dito eh. Galpasan ti amin, Marson. Amumatan dagiti pasamak. Anyan nga agpaiso ti kastoy. No pampanunutak. Kasla nalabas unay dagiti amapaspasamak. Ngam kunkunak iti bakit. Akabalak. Talaga siguro ada ito iti dimtang akarit iti biyak ko. Tapno marukod ti kinatalgad ti pamatik iti namarswa. Ala, agan-anad ka nga rod iti papanam, Margaret. Uray da kayo, Marson. Agan-anad kayo akan ayon. Kat sampay ko mata di mo baybay antibalay. Agsubli akto. Ikarik dayta. Hanya kamatan, Pedro. Kumanuti ka. Agpakaturog kamata. Sa baling tirik na merna. Apay ngamin aya. Ibagam Marigata lang nga umangas. Anya, ang mga nuday tantirugi ti dusam gapo kadagiti inararamid mo. Anya? Nadagsen ti balikas idikan ka ni Margaret. In balikas na ti panagpulom gapo kadagiti inararamid mo. Kat amangan nuday tantirugi na. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam,
Di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Karit, iti biyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya kamatan, Pedro. Kumanuti ka. Agpakaturog kamat Sa baling aron tirik na, Mirna. Apay ngamin aya. Ibagam Marikatalak nga umagas. Anya. Amangan no day tanti pangrugyan ti dusam gapo ka dagiti inararamid mo. Niya, Nadagsan ti balikas idikan ka ni Margaret. Imbalikas na ti panagpulom. Kat amangan no day tanti pangrugyan na. Anya, ay, hindi ka man Mirna. Pagparparigat lang arudon ti tao, kastapay lang ti magam. No nagpa-check up ka kumangamin idi. Nalabit asaan akim maro akas tatirikrik na Ala, agpalaskan. Taayabak ni Sheena. Tapno ipandakan ija ospital. Complicated matgaya man ti sakit yo, Daddy. Anyan ti kastoy. Saan kayo mat namin ang nagpatpa-check up? Inura yo akim maro ti marikrik na yo. Sano kami sagmatlatan ti mga sasikaso ti farm. Saan kayo mat kami na tumulong? Dahil talag sugsugal ti mo yung aramiden. Anya? Tanairaman man ang dayta iti saritaan? Kat punumat sa layang. Ala, saan kayo nagpinabasol? Agpaimbag kakit di, Pedro. Noan niya ti imbaga ti doktor, masapul atong palam. Katda kayo matsyina, numabalin, sardengan yun ti panagsugsugalyo. Taadon ti paggastusan tayo. Tatang, mabaybayan mo tanda tata Pedro ti inalmanan da alo ti da Margaret. Nagpuskul ti ruot na. Kinisayan da kano ti trabahador da anak ko. Gaputa masakit gaya man ni Pedro. Kasta ka di tatang? Wen anak. Ay, awan siguro na ti ibayad da iti trabahador da. Gaputa daw ti masapsapol na nga agas. Kain, kasta unay ti panagsuksugal ti anak na. Maibus ngamin at talaga at ti kwartada. No kasta ti aramid da. Ay, anyan. Kunak man, no saan ang maibus ti kinabak nang da? Awan matlagayam serbina nga inalmanan da ti sanikwa da Margaret. Gaputa saan da matla asikaso. Dayta ti pangkitaan. Asaan da ako kwa ti amin a kanitao. Kain maibus ti kinabak nang. Nang runa no kinadakas ti nagtaudan na. Unmat kit di tatang. Amangan pa'y kit di No daytan ti rugrug iti panangikaro na, iti dakas nga aramid na. Naibusan ti kwarta tayo, Pedro. Awanen ti pangalaan tayo, iti igatang tayo, iti agas mo. Anya nga tanong mangilako tayon iti lotem. Isupay abusbusan tayo apagpaagas mo. Barang umimbag kapay. Sayang nung mailako ng iti sanikwa, Mirna. Apay Pedro, aging ka kadiita. Kat ti sanikwam tinapatagkan ka.
Ad-adda nga iso ti kailalaam, ngam ti salunat, wenno biyag mo. Ha, Agrigrigat kan gapo iti kasasaad mo, Pedro. Iso apang nga asim, tadenggan na kumamat. Uray italaeng. Agbalbaliw kan. Agkid daw ka iti pamakawan ti namarswa. Kadagiti saan anasayat nga inararamid mo iti kalabas. adang agkapsotak. Kadagitang ipagbagamir na. Pagsaya atam dagiti ibagbagak, Pedro. Iso apang nga asim, tadenggan na kuma. Awanan ti kwarta ni Daddy di bangko, Derek. Ay kat, agila ako tayo na, kadagiti sanikwana. Alangan mo't nga agutang tayo. Kat, damot pamuspusan, babaan kadagiti sanikwana. Oh. Apa nagsanay ka sina? Una yan ti kastoy. Saan pa yan ang makarurwar? Awan mabalin tayo Kanya nga ron kat nagsakit mo't yamam. No choice. Talagang agila ko tayon itilote tayo. Hello, Marson. Hello, Margaret. Nasayaat mat, taaddan telepono ita. Mapalintan ti agsarita. Nga ure adda ka, iti addayo a lugar. Wen nga rod, day talaang kalimitado. Wan nga rod. Iso nga imawag taadda kayat ko nga ibagakan ka. Adda agilaklako iti lote. Mayat day jay. Nalawa, mapagnumaram to. Ni, api nga rod nga ilako da. Kasapulan dala unay ti kwarta, iso nga ilako da. O sige, Marson, agi patuludak to iti kwarta, kat sikat ti makaam mo. Basta alaam amin dagiti papeles. Tainton sumangput siyakton ti makaam mo iti amin. Wen, Margaret. Kat di ka mandanagan. Sigurado da ito Kat noan niya ti kunam. Mulaan mi, tapno maasikaso. O sige, sikat ti makaam mo iti amin. Kat bigbigak day tanga utang ko anay bag anakam. May dalit akon. Kadyak amo no kaano ti apit ko. Pedro, Itala nga namiris ko. Ang husto gayam amin ngay bagbagam idi kanyak mirnabakad. Uray kasano ti kinabaknang ko. Awat matlat serbila. Sasan ko matla maitugot tinton matayak. agyaman no nakaamiris kan, Pedro. Dayta ti idaw-dawat ko akanayon. Uwan. At sapay ko mata mapakawan nak tinamarswa. Kanang itibas basol ko. Kat awatin nak itip agaryan na. Agkid daw ka iti pamakawan na. Ket si pupuso nga awatem akas manubot kan mangisalakan mo. Uwan, mira. Right na ti aramita. Saan nga mo ni Margaret? Asan ni kuha ni Tata Pedro ti ginatang na? Nay, apay adi mo imbaga. Kayat ko nga minasurpresaan tatang. Ken kayat ko an ornos ti amin inton makita na. Ay, ininutain ang nailako ti sanikwa ni Pedro. Nagbaligi daid anangal-alay ti sanikwa ni Manong Insaw. Ang manyangay ita, awanan nagpatay. Huwag nga ron tatang. Ay, nagikat pa yan dagiti dadum at trabahador da. Uwan nga raw. Ngam, di na nga ta isubli dagiti inaguman na sa nikwa da Margaret. Sapay kumaata dumtang dayta akan itaw marsaon. Nuaramidan na dayta. Dakkel matlaeng apakabang aran tirik nana. Nang runa itan, tanay dalitain. Sapay, may bulang ko ti bulod ko abiyang. Tangkan niyo na imbag. Ibag.
Daddy, Pedro, Pabawi akon ti amin. Kat pangaasyo. Isubliyo amin. Ngay nagumakasan ni Kuwada Inso. Kat ikintawan na kinti pamakawan. Kani Margaret. anak, Well, kat ibang ayaw. Akas taon ay panagbabawik. Inaramit ko. Kat sina agpalpaliw ka na. Di mo tuladan nagiti nakalas ka. Aramid ko. Daddy! Uwan, Daddy! Aramidak, Dayta. awanan ti ama, Sheena. Malading itanak. Makarik na itiragsak. Gaputa nagbabawyan na amin, nagbindutan na. Pedro! Marson, amo kasi katinang ibili na ni Margaret, iti amin na pinanawan na dito ili tayo. Sheena, Kat itamat laang, isublikon amin nga inalma na ni Daddy kadamang inso. Tinatangahan, prutasan, ti animal farm, kan aminan. ha? Amok asan ka mamati. Ngamday tatipod no. Isublikon. Gaputa iso ti inyunay unay ni Daddy sakbay apim musay. Kat idawatan na kami kumaiti pamakawan. Agyaman ak unay no kasta, Sheena. Ay, sigurado ang maragsakan ni Margaret. Numaamuan na daytoy. Kaya't ko kumakasarita. Ngamawan ti kirad ko asumango kan makisarita kan kuana. Sapay ko ma. Tanumadanon to ti aldaw nga agkita kami. Kan nagsarita kami. Kat mapakawanak. Nasingpat ni Margaret, Sheena. Kat patsak, ang mapakawan na kayo. Panagrik na kat naksayan ti dagansan ti barukong ko. Apaman ang nakasaritak ni Marson. Maipapan iti sani ko day di mang inso, mami. Talaga amabang aran teriknam. Gaputain sublim ti sanikwada. Saan nga minanatal na ti panunot kan rikna no adda pasakitam a tao. Wan nga rad, mami. Basit laengan tinagbati asan ni ko hatayo. Napukaw da kas lasok. Kat ita, marik na tayon tirigat. Sheena, anak ko. Patsa ka daytoyan ti supapak ti panaglablabas ko, mami. Pudno gayam ti kunayo. Asan tayo ako kwa amin akanito. Husto day nga imbagam, anak ko. Hangam, nalpasan ti amin. Lipatan tayon, kat mga barwanan tayo. Wan, mami. Kat ikarik abaliwa kun ti ugali. Papintasan tayo pa iti farm da Margaret, tatang. Tapno adda maragsakan, inton makasangpat. Ay na, apay ngamin adi mo imbaga. Ngayon sublidan ti sanikwada. Ay natatang, kaya't ko nga rod a sorpresaan. Sa bagay, wanda kasi ti dayta. Tatang, kat dakkelan tinapaster kan ti farm. Isuan na panunot ko gumatang manan iti baka kan kalding. Rugyan tayo manan ti agtarakan. Gaputa amok, isumot lang ti kayat ni Margaret ang mapasamak. Ay na. Mayat ngagpay so dayta na panunot mo anak kaw. Papintasan tayo ti farm da. Gaputa binaybayan mo tanda sina. Wan nga rod, tatang. Kat pasublian tayo dagiti sigud at trabahador.
Tapno ad-adda nga agbaligi tayo, iti plano tayo. Awan kwarta tayon, Derek. Iso na panunot ko ti makisarita ka ni Marson. Anya ko mati bagam ka ni Marson. Saanan akas iti sigod ti panagbiag tayo. Iso napanunot ko ti mapan makitrabaho iti farm da Margaret. Ha? Wen, Derek, day talaangan ti napanunot ko apamuspusan. Nasaysaya atan day ta. Ngam ti makisugal tamanan. Awan. Kasla kababayin ngam awan matan pagpilyan tayo. Isa makisarita ta Oray agdalos iti farm tapno saan tayo agbisin. Pimudno ti imbagay din ni Margaret. Asaan nga iti agnanayon kat adda tayo iti ngato. Anya nga ita, mapaspasaran tayo matan tirigat. Huwag nga ron. Ngam napalabas na dyan. Tinapatag at nagbabawayan tayo. Sangon tayo nun niya ti agdama. Wan, Derek. Naragsak pa nagsublim, Margaret. Adda kayo amin anang sabat kanya? Dagiti sigod at trabahador iti farm day di tatang? Wan, Margaret. Ngam, farm ko, kunam Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kat, ti balay, nalinisan. Kan ti farm, adumatan tinaimula. Kan adamanan tinakabulos adinguan. Margaret. Pasensya ka kuman no inlimad ko ti amin. Kinapudno na. Insublinda siya ti farm yo. Kat di ginatang mo. Kat J farm datata Pedro. Anya? Wan, Margaret. Kaslasan na nakapapati. Ngam iso ti pudno. Nagsakit ni Tata Pedro. Kat naigumon matda siya na iti bisyo. Naibus ti kwartada. Iso ati pamusposan da. Agila ko iti sanikwada. Aging gaan naka-ameris da. Kat insublida ti sanikwayo. Diyos ko. Agyaman ako unay kaputa sinong batam dagiti ar-araraw ko. Kat agyaman ak kadagiti tattao a pinagbalin mo nga instrumento. Tapno maurnos ti amin. O ala! Sumurat kayo dito balay kakabsat. Agraragsak tayo. Jak namnamaan ti kastoy amasang patak, Marson. Tata Donyor. Pasensya kan no saan mi nga imbagbaga. Kayat mi ngamin anaurnos pa'y ti amin. Sakbay ama amuam. Awan anyaman na, Marson. Kat agyaman ako na ya. Gaputa diyo binayba anti-farm kan ti balay mi. Napatagkan kada kami, Margaret. Sipod ka ubing tayo. Iswa si dadaan kami amang tulong kan ka. Ay, huwan mat ngamin Margaret. Agyaman ako unay. Gaputa adda kayo akanayon iti sibay ko. Iti panahon amada maasarsarang takdagiti dimtang akarit iti biyag ko. Kat sapay ko ma, tasaan kayo nga agbalbaliw. Hina, isardang munday tar-aramidam. Ha? Apay ka di, Margaret. Ikatanak ka din at trabahador dito'y natangan. Pangaasim, kasapulak ti trabaho. Saan? Isardang mo day tar-aramidam, tani. Nagpigsa ti darang ti init. Sapay adda awit mo nga ubing. Dayto'y ti inauna nga anak ko. Kanayon ko nga itugot tunggal umayak agdalos dito'y natangan. Gaputa, saan akabaulan ni Mami nga awiren ida adwa? Kasta ka di? Wan, Margaret. Ni Mami ti para awir itan. Gaputa ni Derek nga asawak. Kadwamot ni Marson iji Animal Farm. Isanas ka nga itugot mi dayto'y anak mi. Saan na bale, Sheena? Manipod ita, saan kan ngagtrabaho dito natangan? Ijay latan balay ti pagtrabahoam. Saan na bale? Saan akon apumanaw, kat sikan ti katulunga. Agyaman ako na, Margaret. Kat dayto yan ti inururay ko agundaway. Ti agsarita ta iti personal. Gaputa kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka.
Kastamat nga ikidaw iti pamakawan ni Daddy. Gaputa isutiin yun ay unay nasakbay apimusay. No saan agapo kada kami? Saan kumaan napasamak dagito ikan ka? Ala, lipatan tayon dagita apasamak. Karit laang itibiyag tayo dagita napasamak. Ket nalasatan tayo amin. Iso nga ita, agtitinulong tayo amang pasangbay iti baro a panagbiag. Naurnusan ti amin, Margaret. Wen nga rod, Marson. Ay, agyaman na. Gaputa agtultuloy ti panagbiag tayo anatalnan ti panunot na. Uwan, Margaret. Ang amno siya ka. Kunak no kontento ako ni tibiyag ko. Nga, at dapay gayam kurang na. At da birbiro kak. Anya day na? Ti presensya mi tibiyag ko, Margaret. Sika talaga. Alawanan. Aklo na kung ti panagayat mo. Ay ayatan ka mat, Marson. Ay na, agyaman ak, Margaret. Kad ikarik, ayatan ka, aginggat maudi nga angas ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay o itaalawa sa napuluhan. Karit, itibiyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan a Rita. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak nga ina. Kat ti kapadasak kas may saan naganak ti inak isalaysay. Barang makaipay iti adal kadagiti naayat adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Rita. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Napartag ka manen asimmangpat si Kadindo. Amay, kasta ka kadilatan akan hayon? Amo mo tinakastuya, Rita. Apay, reklamo ka, ha? Talon dagiti anak ta. Kolehiyo kan high school dan. Amudan tinasaya at kan saan. Kasta ti mapan mo ipakpakita kadakwada. Naglisiyo ka bang dalan ko? Amin mo nga, bagbakam. Apay, kayat mo ka di asika ti sang kadilaw dagiti karuma. Ha? Anya ko marti bibiyang na kanya. Isoda ayat imang bibiyag kanya. Kanayon da ka adilawan, gaputa kanayon ka amabartak. At anya ko ma? Apay, igat-gatangan rak ay itiarak ng inumak. Ay, makaamukan itibiyag mo, no di mo amu ti pabagbagan. Ay narita balasang ko. Agmay-maysa ka manan dito'y bangkagyaw. Idinto tanakitak ti asawam, amayat ti iiladan na ijay balkon ti balayaw. Konsumisyon ko da ija lalaki na. Pagaw awidek, ngam di na kaya. Ay, sadot at talaga. Ay, tilang bagi na ti pampanunutan na. Ay, nasaysaya at salaang no agawid ijay ilida. Mapilitan nga agtrabaho iti bangkag. Anyan tikas ti nana. Inlaklakay nan tikas jay nga ugali na. Ay, win nga rod balasang ko. Naimbag taka ba ulam nga isa kad ti panagbyagyaw kadagiti anak mo. Nasken nga ikagumaak anana. Takas jay ti amada. No sa anak nga aggagat, amangan no agbising kami asa nga pamilya.
Adda nakaibaga kanyak amat maturog ka nagmalmalam. Itatasumang petak nakailad ka payla dita. Sino man ang tinang ibagakin ka, ta si Pangulat. Dayta ti paglaingam. Naimbag ko no nagluto ka. Saan mat nga rod? Siyak pa'y lang mat anaggapo ije bangkag ti urayom nga agluto. Masakit nga ron ti sakak. Kimaro man ang tirayumak. Ay, buisit ka! Kasano asaan ako maro day tarayumam? Kaday tala arak tin inumam. Apaan manan. Ha! No di mo kayat ti maungtan. Agawid ka laangan ije balayo. Total, di na mula matultulungan. Day tala papalpalamot ti amom. Anya, kastaitan ti ibagam kanyak. Apay, sino ka ti pagkarkarit mo aya? Awan pagkarkarit ko din to. Ngam talagaan na umaakon iti ugalim. Nay, una yun day taalangam, Rita. Ni, apay ka di mare. Naglaad matanday ta itsura, Mare. Kasla ultimo agsagaysay, di mon masangaw. Ha? Wen, Mare, agsarming ka? Naimbag man, ta saan ama umakin ka ni Pari Dindo? Anya? Nagtaer ni Pari Dindo. Idinto asik ka nga asawa na. Nakaluslus siyang ka. Sige mare, adapay papanak. Labsan ka pa'y dito'y tersenam. Nasakit tinakam ko iti day di amari siya nana. Nay, apay ka day, balasang ka. Kasanumat ngamin, ininsulto na. Anya, Pudno matkit di, alos siya nga kun. Ngam, di na kumamat insulton ang akas jay. Tadi na amunoan niya ti pagdaldalanak. ay, una yan tikas jay, nga ugali day jay asasya. Kunam taawan ti aramiden na. Iso amasango na ti agpapintas. Angam, apay, panagkunana ka day kat napintas. Nana? No napintas ko adda ko matinangayat kan ko ana Ang apay nga rod ngay, nga awan matimayat ang mga asawa kan ko ana. Ay, Ala, baybay anyon nana. Naibagak lati kastoy. Gaputa nasa irtirik na. Gapu ka dagiti imbagbagana. Ngam, ala, sana bali. Agmaw-maw tumula ang daytoy. Nanang, amuyo ka di. At daimbaga ni Nana siya. Anya timbagana, anak ko. Saan kayo kano ay amabain? Taapay ka no. Gaputag si sinumbangir kano ti utang yo. Anya. Imbagana ti kasta. Nanang, imbaga na itay limabasak. Dinamag na ngamin no napanan nyo. Kat imbagak anapan kayo jay garden. Kat kunana, rumbang laang tapno adamat kwartana. Kunana, kunana pay. Apay, saan ay amabain? Tag sa sinumbangir ti utang na. Kunana. Anyan ni Marisya siya. Anya kumatiga po na nga ibagana ti kastikan ka. Jak amo ay ti day di atao, nanang. Sung batak ko maiti baribar, ngam binaybay akon Ala, bayamon anak ko. Di mo mula maabak day jay. Sigurado asikan tumula ang tiag parang adakes no kastaman bilang. Nasaya at tanaranaan ka, Marisya siya. Apay ka di, Mare. Apay at tila ibagbagam iti anak ko. Anya ko matiam mo na kadagiti utang ko. Anya ka di day ta sasaw, Mare? Di kan agin didiam mo, Mari. Imbaga na kanyak ti imbagbagam. Adyak ka numabain gaputag si sinumbangir ti utang ko. Apay, anya ko mangay ti bibiyang mo. Ha? Pudno nga ado ti utang ko. Ngam kaasi ti apo, makabaybayad akmetlat na oray kaskasano. Kan maysa, anya ko matibibiyang mo. Apay, tultulungan na kayang agbaybayan. Nagturad kan amakiapa kanyak si Kalo siyang. Di nakman pagsasawa nakaslawan manaknakam ko.
Talagang awan manaknakam mo. Gaputan no addanakam mo. Di mo ibaga ti kasjay kadagiti ubing. Amom ka di ang mabalin adakas ti epekto na dayjay kadakwada. Ha? Agan-anad ka, mare. Tano maibus ti pasensyak. Di mo ammo ti kabailak nga aramidan. Apay anak ki apa ka kanisasya si Karita. Kat, isakit mo dayjay at tao, ha, Dindo? Gaputa ka bahabain ti naramid mo. Naitakid din makiap apa ti aramidam. Kababain gaya ma. Ngamdamagan ka man. Asino kadata ti kababain ti aramid na? Siyak anak ni apa, gaputad daga po na, wano ti aramid mo. Ti agbarbartek, asaan ang makatultulong. Anya, di nakman pagpungtutan. Da ito'y ti tandaan ma. Di mon ulitan ti makiapa kanisasya. Apay nga isakit mo dahi asya, ha? Wano, adda palimod nyo. Ha? Agpudno ka man kanyak din do. Makauma de tanga ugalim. Pinanawan kan tupay. Apo, tasi kahapay ti addaganas na amang ibaga iti kasta kanya. Sige, no pumanaw ka lata. Mamasya. Sige, mabit lang ha. Tulungan ka amang isagana kadagiti gargarat mo. Kat pumanaw kan, itamot lang. Timanaw mo tan ni tatang, nanang. Bayan yun anak ko. Di yun sa pulan. Amangan no saanan nga agsubli dayjay. O nanang, day talag barbartek, kan agong ungot matlaang ti amunang aramidan. No awan ti arak nga inuman na, da kami ti pagdasalan na. Ala, bayan yun anak ko. Ngam day titikid daw kada kayo. Sapay la ko ma, tadi yuguraan ti amayo. Nanang, Uwan anak, dakas ti agimula iti gura. Kan may sa, uray kas di tinapasamak, amayo lat taday jay. Saan kayo ana itao dito'y lubong, nuawan ti amayo? Ay, tisinal it adin daw. Talaga gayam apimanaw diti balayaw. Uwan nana, Ay, talaga adin nagpampanunot da tao. bayan yun nana. Sana bale, kabailak mo't asuportaran dagiti anak mi. Ay, muwin mo't kit di ah. Inton ibaga nang agsubli iti danam. Ay, di mon patpatyan. Ay, sakit lang iti ulo, ti ipainaken ka. Uwan nana, Ay, amo kasan anasayat nga agsina ti agasawa. Ang amno kas kamot laeng. Ay, nasaysaya atin ah. Nakakasi kamay. uwan nga rod nana. Kat sapay la kumaa, tapag panunutan na dayta. Wan, Rita. Kat no ipakita na at talagaan nagbalbaliwan. Ijay ton nga ipaayam iti may sapay agundaway. nanang, anya nga tati kayat asawan dyan nakitak itay. Ha? Anya tinakita man ah. Nanang, apay nga tangad da ni tatang ijebalay ni Auntie Sasha. Amangan no na pangimatang. Imposible nanang. Katno at dada ije unag, amayat ti kakatawaan da. Anya? Nanang. Saan akong nga ubing nanang? Masigurado nga da relasyon da adwa. Ay sus anak ko, di ka agsao iti kasta. Dakis ti agipapan no awan pamaneknek mo. Pudno ti atap ko, nanang. Kat didak ko mamapabasol. Numapukaw ti respeto kadakwada adwa. Anya? Rita, balasang ko. Sapay lakom ah, tadi ka makmaklat iti daytoy nga ibagak. Anya day tanana.
Ay na, kumpirmado. Agdendenan da dindo kan Sasha. Anya? Ay, dagiti awan manak nakam na at tao. Ay, dayjay Sasha. Ni payla dindo matitinutupan na. Kat dayjay mat adindo. Imbes asulnitan na dagiti nagkurkurangan na kada kayo. Saan mat takinarkaro nakitday? Isumit lagayam akas jay ti pananguyaw ni Sasha kanyak. Kitnimit din do, kasta unay ti panangisakit na kini Sasha. Ay, tirigat na. Dadakkelan dagiti anak mi. Anyan tulaangan ngay tirik na day ti kasto ang mapaspasamak. Ay, di ka madanagan, balasang ko. Tulungan ka ang mangiyali ka kakadagiti anak mo. Basta agbalin ka kuma, anak dibkar. Tapno saan kayo ang maapiktaran iti mapaspasamak. Nang runa kadagiti ubay. Amom Rita, napintas ka lata, nga uray mabaybay amon tabagim. Ha? Kasla di mon sa masangon ti agpapintas. Gapot a pinanawan nakakit nga roden ni Dindo. Kat, apay akas ta ti ibagbagam, Tony. Ay, kwa Rita. Amok akasapulam ti mang paragsaken ka. Anya? Agtaak mo dito anak kasagana, Rita. Sumardeng kan, Tony. Di mo ammo ti ibagbagam. Di kan agpamarang, Rita. Abay, di ka kadidumlaw. Naragsakan ni Sasha iti sidong ni Dindo. Isong agkabalaitan. Bastos! Bastos ka talaga, Tony. No nababati pagkitang ang kanyak, nagbidot ka. Iso adimon ulitan timang bastos kanyak. Anay ko, nagpigsamat tan titong pam. Agin ka ba ilang Madrita? Idinto tamukmat nga agbirbirok ka? Kasla bumtak ti barukong ko gapo iti unget ko iti dayjato ni Nana Loling. Ay, agsaga na dayjay atunay. Tasir mo nakatalagano makita. May samot dayjay nga awan ti manak nakam na. Anyan ti kastoy. Ado lang nga roden ti rigat ang mapaspasarak. Karkaruan pa'y dagiti kalugaran tayo. Anya ti panagkitkita na kanya. Bye-bye am ida, Rita. No anyaman ti rigat kan panang tagibaset ang mapaspasaram ita. Masukatan to iti ragsak kan ginawa. Intun madanon ti aldaw. Ay nanak ko, sa dino ka di manan ay at ipapanantayo. Mapantayo man na nagpasyaraan, anang. Kakaiso na nga awan trabaho mi ita nga agkakabsat. Ay na, kasla masaduta kanak ko. Uray da kayo laengen. Da kayo at talaga, nanang. Saan na bali, Talugan tayo mati usaran tayo. Ang mga numaulaw ha kanak ko. Da kayo latan. Da kayo mat, nanang. Saan lang arudan asumurot ni Nana Loleng? Saan kayo manan asumurot? Saan abale? Agsubli tayo matlangin ton malam. Mala. Sige nga rudan. Intayon. Makitam ita, Rita. Ay na, napaadal mo dagiti anak mo. Kat ita, di nakapayan pagtrabahuan.
Kanayon da kapayan nga ipasyar. Pagyamyamanak iti namarswana na. Kastamot kada kayo. Gaputad da kayo latamang supsuporta kanya kadagidi apanawan. Jak amo ti aramitan kan panunutak no awan kayo. Ay, gapo, tanapatag kayo kanya, Rita. Ay, kat ita, pagyamanak, taamudak mo't atalyawan, agraman dagiti anak mo. Wanana, gaputa kanayon ko nga ibaga kadakwada. Ada kayo tinakarik na ak iti pamatag ti maysa nga ina. Sipud na ulilaak. Ay, banag, apagyamanak mo't unay, Rita, balasang ko. Gaputa dinak tinalikudan, itata nasaya at ti panagbiagyo. Wanana, gaputa kameng kayon ti pamilyami. Si kamat gayam din to. Sumrag ka, Agyamanak, Rita. apay. Anya ti masapol mo. Awan. Apay nga rod nga may ka dito'y balay. Amangan numaamon ni Mariciasya. Kat agsakit tinakam na kanya. Kinapudno na imayak, takayat ko tiyag daw iti pamakawan, kanang iti nararamid ko iti kalabas. Anya. Mabainakan ka. Kan umapalak, gapot na nasayaan ang tibiyag mo. Ang bababawi ak, ng awanan maramidak. Day tati pinilim ang panagbiag din to. Iso nga awan ti pagpabasulam. No tinapalabas, awanan kanyak day jay. Lipatamon. Kat no ti may papan kada kiti ubing. Kanayon kumat nga ibaga kadakwada asarong karanda ka. Ngam ladingitak. Gaputa di da kayat. Mawata kinarita. Gaputa dakkel tinagkuranga ka na kayo. Ngam, sapay ko man, tadumtang tutal daw ang mapakawandak. Sapay la kumadindo. Tano ita, naragsak kami. Kat sapay kumata naragsak kamutan, iti panagdenayo kinisyasya. Babaan iti panagananos ko, napaadal ko dagiti anak ko. Kat adamot basit nagbaliwan, ti panagbiag mi. Nagpakawan dagiti tawan ang tagtagi basit kanyak iti kalabas, kat napakawan ko ida. Isu nga awan na pulos ti mariknak asaem ken gura iti barukong ko. Alakastan ket agyamanak unay, tuy pagayam mo, Rita. Rita pagayam ko, dayawak ti kinatibker mo kas maysa nga ina. Kat sika kuma ti pagtuladan dagiti naganak, amang paspasar iti kas iti nagdalanam. Tapno mabaalan damat ti amin adumteng aparikot iti biyagda. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Rita. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan as Simon. Adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana. Babaero amin nakakabsat ko. Ket iso ti makagapo, no apay nga agparikutak ita. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Simon. Diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Da kayo lang arudan kanilaw rotisan ang nagbabae kada kayo nga agkakabsat. Ita, pati matgayam ni Lauro at naman ng babae na. Talaga apuli yun sa ti babaero. Kita
ang mga nupatisi ka katandamatan babaem. No aramid dagiti kakabsat ko. Di nakiramraman. Agasam ngay. Upat kayo apuro lalaki ng agkakabsat. Nagbabae amin dagiti talo. Si kalaangan ti saan. Padasag to akasarita ni Lauro. Tasublian na ti pamilyana. Tasan pa'y matanala daw ti amin. Kasaumpay ni Jinky no kayat na pa'y nga agsublikan kwa na ti asawa na. Patsyak anasaktan day jayan. Taing kabalayan ni Lauro ja babae na. Alangarod, tama pa anak ije balay da Jinky. Apay anak kapasyar ka, Manong Simon. Anya ti bagam? Kaya't kukumati agkid daw iti pamakawan, iti inaramid ni Lauro kada kayo. Saan mo abasol ti inaramid ni Lauro, Manong? Kaya't ko akasaon ni Lauro, tapno agsublik kada kayo nga agina. Kaasimat dagiti ubing nyo. Panagkunak, Manong. Uray ka saom, saanan nga agsubli kada kami. Saan nan ama panawan jay babae na. Padasak lang aading ko. Sige, Manong. Bareng denggan na kayo. Oh, nakaumay ka mat, Manong. Kaya't kaakasao iti nasaya at ading ko. Anya ti pagsaritaan ta, Manong. Ti may papan iti araramidem Apay atim mulad kamutan kadagiti dua kakabsat ta. Awan maaramidak, Manong. Ni Cynthia maten ti ayan tiriknak ita. Kasanun ti pamilyam. Baka mo maten ni Jinky Nagalas maten ti kasta panunot mo. Agsubli ka kit di iti pamilyam, takaasi damat. Jakon ay ayaten ni Jinky, Manong. Kasano nga roden dagiti anak yo? Maka mo ni Jinky. Mangted ka nga rod iti suporta kadagiti anak yo. Anya ko mati itad na suporta ngay, Manong. Kat na ikat matan iti trabaho na. Siyak ita tiyag trabaho para kada kami. Anda kamat gayam dita. Itayak pa ya dumdumngag iti saritaan nyo. Saan mo kumamot din apilitan ni Lauro ng agsubli iti asawa na? Tas siya kun, ti ayayatan na. Ngam saan ka kadi amaasyan ka ni Jinky? Padamat a babae dayjay. Pasensya lang nga ni Jinky. Ngam, ayayatan nak ni Lauro. Aging inayat kami. Isu nga awan makalapat kada kami. Mabalin ka di, Manong Simon. Saan ako napakibyangan? Biyag ko da ito'y. Isungawan bibiyang mo. Kaya't kula ang alawlawagan ti panunot mo, ading ko. Pumanaw kan, Manong. Gaputa urean niya ti bagbagam. Saan ako nga agsubli kini Jinky? Anyang iti ko na ti asamak, Manong. Pasensya ka na din ko. Ngam talaga asan adumngag kanyak ni Lauro. Husto pa'y laang jay kunak. Asaan nan akayat agsubli kada kami. Kasano kayo nga rod itan ngay, ading ko? Ipan ko ije probinsya mi dagiti anak mi, Manong. Katag trabaho ak. Sa nabali, tadamat dananang ko ang mga iwan kadagiti anak mi. Maasiak kan ka, ading ko. Ngam awan mat maaramidak. Kan awan maitid ni Lauro a sustento. Tanaikat matan iti trabaho na. Ni Cynthia ti agtrab-trabaho ita para kadakwada. Kat, ada naganap mo anapan nakisarita iti kabsat mo. Awan nga rod. Awan manak-nakam dagita kakabsat mo. Makaamuda matan iti biyagda Lakaydan. Saanan na masapol a bagbaga akida. Makauman timang bagbaga kadakwada. Basta tinapatag, saan mo atultuladan ti aramid na. Apay kumangay atuladak ida. Anya ti amok ngay, numakasirpat ka mo dita. Lakay lang arudan ti taon. Anda pa'y ayamat mangayat kanyak. Apay, nukas pangarigan tada mangayat ken ka, agaramid ka mat. Ay sana, itian niya kumagapungay. Kayat mo asawen? Nagsina kayo manan ken ni Cynthia? Wen, Manong. Nagalas ti ugali day dya babae. Nakangiwat. Di ka pa'y lang aron nagsubli ka ni Jinky. Tigarang gandya nga babae at damatan lalaki na. Anya? Nagbiro kan iti kasukat ko. Garang gandyang matgayam day dya nga asawa. Dinalaki din inuray ti panagsublik. Saan mo ama pabasol, tasikamat ti imo na anagaramid. Isuasaan ko mga agsakit tinakam mo. Wen, Manong. Saan nabali? At damanen baro ana sa pulang. Anya? Nagdaras ka maten anak kasapol?
Ti ko na siguro day ja Cynthia, jak ka ba alam ti bang panaw ken ko ana? Urno sumkit din ti biyag mo ading ko. Narigat ti agsusukat ti babae na. Tulungan ako, Mamanong. Apay, ading ko. Anya ti masapul mo. Kunak man no nagsina kayon kan ni Lauro. Iso tinakisina kanyak, Manong. Kaputan mo na masikuga ko na pinanawan nakmatan. Anya. Masikog ka ko na? Uwan, Manong. Iso atulungan na ko maamakisao ka ni Lauro. Tap nagsubli kanyak. Saan ka matulungan ading ko? Jak tupay natulungan idi ni Jinky. Malagip mo, idi napanak na kisao iji balayo. Ay nga, kasano akitan, Manong? No sininaam ko man ni Lauro idi napanak iji ayan nyo. Awan ko matikas ta problemam ita. Amo mat ababaero iji kabsat ko. Ngam pinatulam latta. Jak mata mo akas tigayam ti aramidan na kanyak. Problema ita daytan ading ko. Ngam pasensya ka na talaga. Awan maitulong ko kan ka. Imay nakisaw kanyak ni Cynthia. Kasaw ka kano tagsubli ka kan kuana. Masikugayam ni Cynthia. Ja kaya ti agsublikan ko ana Manong. Kasano nga ron ti putot mo kan kuana. Agkaiwaran ti putot mo. Jak mat masigurado, no putot ko day jay. Anya? Ja ka mo, nupod no ti bagbagana. Ay naading ko. Agpanunot kan. Simpaamkit din ti biyag mo. Kat, ada ka din trabaho. Andan, Manong. Nukasta, ipamay samon dahil takon ko naman na biro kam ita. Nagkapunot dito ni Cynthia. Anyaman ang timay na imbaga. Kat, anya pa'y ngay. Ti may papan kada kayong agkakabsat Apay nga iramraman nak ngay. Jak mo't aramid dagiti aramid ti kakabsat ko. Saan pa'y ita? Angam kasanaw no masulisog kantaw. Imposible asaan ka mat atumulad kadagiti kakabsat mo. Limpyo pa'y laang ti panunot ko, bakit? Jak to aramiden dayta. Ay rumbang laang. Kanjak ipalubos nga isukat na. Anya kalakit din ay bakit? Si kalaang ti babae iti biyag ko. Saan kanto nga isukat? Siguraduam laang kunakmanan, Simon. Nana, mangtad ka man iti inumak. Nasapa kayo ang nagretira ita, Simon. Wan. Tay ka di sigod ngayon inumam. Ay katuna, agas ti bannog. Kan pagin inanaan mo ten. Kan agpatuno ak mo ten iti barbecue a pulutan. Sige nga rod, tagpatuno ak iti kaanakak. Agyaman ak nana. At to yun, ti inumam. Na, kasla ni bakit mo mati sumungad, Simon? Isumot nga agpaiso. Apay nga ta. Adda nga tadakas ang napasamak. Apay yan, bakit? Sinurot nakmat dito istor ni Nana Alice. Agawid tan. Tapay mat. Yawid ka nga rudan. Anya aga pong ayawid nak. Kaur-order ko lang iti inumak. Kan nagpatunwak iti barbecue. Pwes, urayak ama ibus mo ti inumam tagawid tan. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, bakit? Jak kayat ama pasamak ti imbaga ni Cynthia kanyak. Anya ti amok ngay, no agpaiso nga damot ng babaim ditoy. Iso ana saysaya at abantayan ka. Siya kun timang bantay para kan ka, purita. Tapno saan ka mataktak. Nabayagan nga aging inom ni Simon ditoy. Nung awan makitkitak nga aramid na. Ay anya ti amok ngay manang Ales. No sikat yung may napaspasyaran ditoy. Kat pagayat mo tamakalako ka. Ay na, di ka kumamatagsaw iti kasta, bakit? Kababain. No saan mo kaya ti may babaen? Agawid tan. Apay ka di akasta kamaten, bakit? Saan ka matasigod akasta? Agsaksak bayak laeng iti mabalin ama pasamak, Simon. Kinunak lang aruden asa anak nga agbabae. Kinunak lang arudan nga agsaksak bayak laang. Di ka makaaw-awat aya.
No talagang awan planom nga agbabae. Di ba anak amang surot-surot kan ka? Kababain nga rod ti kastang ar-aramidam. Kansyawan da kun Awan bibiyang ka, uray kantsawan da ka. Patpatsyan tumot ngamin ti ibagbagaday di Asensya. Awan dakas na timbaga na lakay. Agsakbaya ko unta narigatan. Anya? Sintya, anya ti imbagbagam kan ni bakat ko. Taapay akas lang makapungtot ka man mo. Sinabidungam ti panunot na. Isu asurot-surotan nakitan. Apay, dakas no surot-surotan na ka? Sa anak nga ubing, tapno surot-surotan nakiti anyaman apapanak. Di ka katagyaman, kasurotan na ka pay. Gapo ka di tasaanan nga agsublikan ka ti kabsat ko. Kat sinabidungam matan ti panunot ni bakat ko. Saan ko asinabidungan, Manong? Saan ko lang matakayat ang mapadasan ni Manang Purita ti mapadpadasak ita? Ikanak man iti inumak, nanalis. Si Kamat Gayam, Simon. Pasensyakan ngam nasaysaya at nga agawid ka laengang. Makain inumak nga rod. Sa anak mo't nga agbartak. Amom ti panagin inom ko. Wen, amok, barok. Awan problema kan ka. Angam sigurado asurutan na ka manang ni baka mo. Nasakit tumanang tikita na kanya. Anya? Uray ka dida kayo? Kat diyo kayat nga ginumak? Tapno awanan ti apa, agawid ka kiding. Tapag saya atam matlaang ti bagbaga ni bakat mo. Alang arod na. Awan maaramidak, no di nak kayat nga ikan iti inumak. Basol yu akakabsat ko, daytoy ang mapaspasamak kanyak. Ne, apay matan manong, makapungtot ka matan. Surot-surotan nak matan ti asawak, iti sa dinuman apapanak. Saan akong anawaya akas iti sigod? Tapay mat asurot-surotin na ka manong? Gapu tababaero kayo kano amin akakabsat ko. Isu nga imposible, asa anak mat nga garamid. Saan ka nga agunget naswerte ka kiti tasurot-surotin na ka ni Manang Purita. Sakngay, di nakpay pulos sinurot idi ni Jinky, iti sa di naman napapanak. Anyat kayat mo asawan? Kayat asawan day napatag ka kini Manang Purita. Kaslaawan kit di titalak na kanyak Imbagak meten asa anak ngagbabae. Saan mo amay baga day Manong? Saan tayo nga mo, no kaano adumteng ti sulisog? Baya masurutan na ka ni Manang Purita iti sa di naman napapanam. Kababain nga rod. Anya kababain? Pakaidayawam kit di tamang ipanaknak dayta nga ay ayatin nakaunay ti asawam. Anya? Mabit man lang. Sika ka di dayta, Lauro. Kaslasab sa bali mo't ti panagsasaum ita. Amo, Manong Simon, pagbababawyak itan ti inararamid ko. Mailiwakon kadagiti anak ko, nga mabainak agpakita kadakwada. Iti Facebook langan ti pakakit kita kadakwada. Kaya't ko ti agsubli ti asawak. Ngam, nakabirok matan iti pudno ang mga ayat ken kuana. Isu aswerte kapailangan kini Manang Purita Manong. Saan ko maasakitan tinakam mo, no surot-surotin na ka? Uray kaskasano, nalawlawagan ti panunot ko iti kasjay ng imbaga ti kabsat ko, Mr. Lonely. Isu nga ita, baybay akon no kasta asurot-surotin nak ti asawak. To'y pagayam mo, Simon. Agyaman ak pagayam Simon, iti dayto apakasaritaam. Ket ti makunak, saan tayo kumatagidaksen, no adaman ibaga ti asawa tayo. No iparit daman nga aginom tayo, para matlaang kada tayo ti bagbagada. Ngamin, adda pamilya tayon, ket isu ti rumbeng nga ipangpangruna tayo. Ken para matlaang iti salunat tayo, gaputa saan da akayat, nga agsakit tayo. Bueno papagayam, maingkay nanggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan as Simon. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez ken sound effects Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.